Bagi geutanyoe umat, berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga tanyoe masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sengkiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, di teungoh-teungoh geutanyoe umat Islam nyang awam nyoe, sang lôn tuan rasa kon dakwah Maulidir Rasul tapeugét bak malam berbahagia nyoe. Alhamdulillah, dengan berkat ilmunya para ulama, timoh lam hati geutanyoe rasa cinta kepada Allah, rasa cinta ke Rasulullah, hingga tapeugét saboh acara dakwah Maulidir Rasul nyoe. Mak ayah, juga ulama warasatul anbiya, al ulama warasatul anbiya. Ulama waréh keuneubah para anbiya. Watée takheun waréh, na maurus, putra teuma yang diwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama, bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan dan serta kekuasaan, tapi yang diwariskan oleh para nabi kepada para ulama, yaitu ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan Rasulullah, neubri ilmu-ilmu agama kepada umat. Apakah menyangkut dengan akidah iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, menyangkut dengan tata cara ibadah, juga menyangkut dengan perbuatan sifat keji lam hati yang bisa membatalkan pahala ibadah, iri, dengki, ta'ajub, ria, takabur. Berkat ilmunya para ulama, tanyoe taturi Allah dan tatu'oh ibadah dan gleh hati, tanyoe hana penyakit iri, dengki, ta'ajub, ria, takabur. Oleh karena demikian, muliakan para ulama, hormati para ulama, berkat ilmu yang ada pada mereka. Dalam satu hadis Rasulullah neupeugah, "Akrimul ulama'a fa innahum warasatul anbiya, faman akramahum faqad akramallaha wa rasulah." Muliakan olehmu akan alim ulama, geuyue peumulia lé Nabi para ulama. Pakon? Fa innahum warasatul anbiya, karena ulama waréh keuneubah para nabi. Faman akramahum, barang siapa memuliakan ulama, faqad akramallaha wa rasulah, sungguh telah memuliakan Allah dan Rasul. Ureuëng-ureuëng nyang peumulia ulama sama dengan ka neupeumulia, yaitu Allah dan Rasul. Bék la'an tanyoe nyang ka geubri iéleumé lé para ulama taturi Allah, tatu'oh ibadah. Allah sendiri lheueh neubuka pintoe até hamba, neuplé iéleumé-iéleumé agama lam até hamba nyan, hingga malém Allah neumuliakan. Dalam Al-Qur'an neupeugah lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat. Iman dan ilmu nyoe neupeumulia lé Allah. Maka jih sigoe teuk lôn mohon bak droeneuh mak-mak ayah lôn, syedara lôn nyang seuiman seuakidah, tanyoe umat Muhammad nyang Allah muliakan. Lé geutanyoe uroe nyoe tamuliakan ureuëng nyang mulia dan tahina ureuëng nyang hina. Bék tapeumulia ureuëng nyang hina, tahina ureuëng nyang mulia. Ulama ureuëng geupeumulia lé Allah, ulama ureuëng geupeumulia lé Rasulullah, tanyoe patôt that tamuliakan. Tahina memang ureuëng nyang hina bak Allah. Toke-toke sabe tahina, wajar, tukang poh bansa. Ureuëng meu'en judi, karena nyan program kafé. Ureuëng pajoh riba, ureuëng suap menyuap dan sebagainya. Nyang buet-buet hana gét dan hina, nyan patôt tahina, karena Allah juga hana seunang kepada ureuëng nyan. Tetapi sebaliknya, bék tanyoe tacaci dan tahina ureuëng-ureuëng nyang Allah muliakan. Mak ayah syedara lôn nyang seuiman seuakidah, beuneuteupeue lé droeneuh nyang bahwa na saboh keulompok manusia nyang hantom pernah cinta dan sayang kepada para ulama, bahkan mereka benci, mencaci, sampai memfitnah para ulama. Siapakah mereka? Orang-orang kafir laknatillah, Yahudi, Nasrani, komunis ataupun PKI, sekali-kali mereka tidak pernah cinta dan sayang kepada para ulama. Meunyoe meunan cok keusimpulan lé geutanyoe, sifeuet meunyoe na lam até ureuëng benci, hana seunang keupada ureuëng nyang Allah muliakan, keupada para ulama, nyan beurati sifeuet kafé. Meunyoe na di antara geutanyoe, lam kawan geutanyoe nyoe, nyang hana seunang até keu ulama, nyang benci keu ulama, bahkan tafitnah para ulama, nyan beuteungku teupeu nyang bahwa utak manusia nyan ka santet ngon utak Yahudi, utak manusia nyan ka santet ngon utak Nasrani, bahkan ka santet ngon utak komunis ataupun PKI, apabila benci kepada orang-orang yang Allah muliakan. Nyoe lôn mohon ureuëng syik lôn. Sabab jinoe ka keujadian teubalek di lapangan. Nyang hina ka jipeumulia, nyang mulia ka jihina. Nyoe mak meutuwah bék roh geutanyoe lam keulompok nyan. Mari sama-sama, yang mulia kita muliakan, yang hina memang tetap bak posisi hina. Tameulakée doa bak Allah beujroh. Tapi bék cuba-cuba menghina orang-orang yang Allah muliakan. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu ureuëng syik geutanyoe disinoe, nyang mana nyan gurée geutanyoe bersama juga gurée ulôn tuan, seperjuangan kamoe awai di Blang Bladeh tahun 90-an, alumni thon 90. Abu nyan merupakan rekan gurée ulôn tuan semasa di Babussalam Blang Bladeh. Tameulakée doa kepada Abu, beuneubri sehat oleh Allah beserta keluarga, juga Abi, Walid, juga para dewan guru, Teungku Imum Syik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, juga kepada ketua pemuda dan juga para alumni nyang pernah beuet bak dayah nyoe, nyang uroe nyoe kadang-kadang ka neujak keureuja u luwa, neuwoe lom ateueh acara maulid nyoe, juga takzim ulôn tuan nyang ka ikut bekerja sama dengan Abu dan Abi disinoe hingga terlaksana dakwah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Kemudian, salam cinta dan kasih sayang ulôn tuan kepada para thalabah dan thawalib, aneuëk-aneuëk nyang mantong teungoh beuet lam iéleumé, mita iéleumé lam dayah nyoe dan dayah-dayah pat laén. Pakon payah tameudoa, mak? Tameudoa bandum-bandum tanyoe keu aneuëk tanyoe nyang bak dayah. Walau nyang jak beuet nyan kon aneuëk tanyoe, kon aneuëk keumuen dan kon cucoe geutanyoe, tapi ureuëng gampông geutanyoe. Pakon tameudoa? Karena singoh apabila neubi beureukat iéleumé keu ureuëng nyoe, malém singoh hidayah, nyoe mak até geuwoe gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Nyan singoh, mi ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi, sama-sama tameudoa lé geutanyoe. Beuneubri istiqamah hati aneuëk nyoe di dayah. Beuneubri beureukat iéleumé, karena singoh óh watée geuwoe u gampông, kadang-kadang na teungku imum nyang ka woe bak Allah, aneuëk nyoe bisa menggantikan imum di gampông. Kadang-kadang na abu imum syik nyang ka neuwoe bak Allah, aneuëk nyoe jeuet keu peungganti imum syik masa nyang akan datang. Boleh jadi kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim ka neuwoe bak Allah, aneuëk nyoe menjadi, yaitu pengganti estafet kepemimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim. Tameulakée doa bak Allah sigoe teuk, beuneubri istiqamah hati aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang mantong teungoh meurunoe iéleumé agama Allah bak dayah, leubeh-leubeh bak dayah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi bak malam nyoe tanyoe meurumpok rahmat neubi lé Allah. Ka padub uroe ka hana ujeuen. Nyoe malam nyoe ujeuen. Nyoe bék neupeusalah sidroe-sidroe, hana salah sapo mak. Karena hana tateupeue tanyoe lam iéleumé Allah ujeuen malam nyoe. Karena kiban nyang ka meutuléh lam iéleumé Allah, nyoe sigohlom geuciptakan langét dan bumoe, sigohlom geuciptakan mak meutuwah sigala-gala, Allah nyang na sagai. Karena lam iéleumé Allah, tanggai pulan, tanggai pulen, malam seukian ujeuen. Malam nyoe mak meutuwah ujeuen tapeuduek dakwah. Nyoe karena keuteuntuan Allah, kon ata jinoe mi. Jameun kon sigohlom Allah neupeujeuet sapeue-sapeue pih, karena lam azali lam iéleumé Allah bahwa keuteuntuan nyoe lagée nyoe malam nyoe mak meutuwah. Tapi tanyoe hana patah seumangat mi, karena ujeuen nyan meurupakan rahmat daripada Allah. Nyan sama-sama lagée nyoe tamaklumi. Bék beungéh, dan bék hana seunang, kareuna Allah nyang geujok lé Allah, troh nyang ka gét bak Allah, ka pasti gét keu geutanyoe. Tapi gét bak geutanyoe, gohlom teuntée gét bak Allah. Malam nyoe nyang ka pasti gét bak Allah, ujeuen bak teumpat geutanyoe nyoe. Tapi seumangat geutanyoe bék keundu, mak ayah berbahagia. Hadirin kaum muslimin, muslimat nyang ulôn tuan muliakan. Jadi bak malam nyoe dakwah maulid. Até meuceukat keu dakwah maulid, maulid Nabi, nyang meuceukat keupada keumuliaan dan keutamaan. Kareuna hana manusia nyang leubeh mulia di ateueh Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Le that mah, sigohlom Nabi lahé ka mulia neupeuleumah lé Allah. Lheueh nyan watée lahé neupeuleumah keumuliaan Nabi, sampoe singoh mak meutuwah watée wafeuet, bah lheueh wafeuet, sehingga yaumil qiyamah, singoh di akhirat, memang Nabi geutanyoe mak nyang paleng mulia. Hana nyang laén nyang leubeh mulia di ateueh Nabi. Tabaca dalam seujarah, bak watée Nabiullah Adam hai mak lheueh neuciptakan lam syeuruga, neuteupatkan lam syeuruga lé Allah, lheueh nyan neuciptakan Hawa untuk meusapat ureuëng nyoe dua jeuet keu lakoe binong, payah ba jeulamé. Untuk jeulamé Nabiullah Adam geuba keu Hawa, meunyoe memang mutiara, intan permata, lu'lu' nyang cukup mahal harganya, nyan nyang paleng mulia nyang na perhiasan lam syeuruga, teuntée nyan geuyue ba. Tapi hana nyang leubeh meuhai, hana nyang leubeh mulia daripada Nabi geutanyoe, hingga-hingga dipeurintahkan keupada Nabiullah Adam, "Hai Adam, meuseulaweuet keu Muhammad." Nyan seulaweuet keu Nabi Muhammad jeuet keu jeulamé Nabiullah Adam keu Hawa. Nyan ban mulia Nabi geutanyoe, mak meutuwah nyang berbahagia. Kemudian tabaca dalam sejarah, dalam saboh hadis terdapat dalam kitab Mustadrak Hakim. Nyan mi ayah menceritakan tentang Nabiullah Adam, óh lheueh Nabiullah Adam neuciptakan lé Allah dan Hawa, dudoe mak neupeurintah lé Allah, neularang lé Allah, bék toe ngon sibak bak kayée nyang tanyoe takheun bak khuldi, boh khuldi. Rayuan Iblis roh neupajoh boh kayée nyan lé Adam. Bak watée Adam roh neupajoh boh kayée nyan hai mak, neukirém Adam keunoe u bumoe meunjadi khalifah. Watée trok Nabiullah Adam keunoe u bumoe, Nabiullah Adam meurasa beusalah neupajoh boh khuldi. Sujud Nabiullah Adam di hadapan Allah, munajat minta ampun dan minta, yaitu, pengampunan dan doa meminta kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dalam doa dalam sujud kiban geukheun, "Allahumma ala taghfir li bihaqqi Muhammad." Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn deungon hak Muhammad. Nyan ban hai mak neumeudoa Nabiullah Adam. Nabi tanyoe gohlom neuciptakan lé Allah, Nabi Muhammad gohlom neupeulahé lé Allah, tapi ka geuyue meuseulaweuet lé Allah bak Adam kepada Muhammad, juga watée neumeudoa Nabiullah Adam neutawasul bihaqqi Muhammad. Adak meudeh Nabiullah Adam sidroe rasul, sidroe nabi pilihan indatu manusia, langsong geuyue meudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon ubena dosa lôn." Tapi nyoe hana, neutawasul bak Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, kareuna yakin Nabiullah Adam, Nabi Muhammad nabi nyang paleng mulia. Kareuna keumuliaannya, meunyoe taseubut nan Nabi bak tameudoa, bagah geutueng doa dan geupeuamphon. Nyan mak ureuëng syiek lôn tuan muliakan. Luar biasa. "Allahumma ala taghfir li bihaqqi Muhammad." Geutawasul, neuseubut nan Muhammad kareuna mulia that Nabi geutanyoe. Geutegur lé Allah, "Aina ta'rifuhu wa lam akhluq?" Hai Adam, pat tateupeue lé gata Muhammad, seudangkan Muhammad gohlom lôn peujeuet? Bak watée nyan mi neujaweueb lé Nabiullah Adam, "Lamma khalaqtani wa sawwartani wa nafakhta fi min ruhin, farafa'tu ra'si, fara'aitu fi qawa'imil arsy maktuban, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ya Allah, manakala neuciptakan lôn, ya Allah, neubeuntuk tuboh lôn beugitu indah, ya Allah, keumudian neutiup roh lam tuboh lôn, ya Allah, maka lôn udeb, ya Allah, maka lôn beuet ulée lôn, maka lôn kalon bak tieb-tieb sudut taméh Arasy teutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Lôn yakin, ya Allah, hana nan nyang dempet ngon nan droeneuh, ya Allah, melainkan nan nyang cukup droeneuh cintai, ya Allah." Neujaweueb Allah, "Shadaqta, benar engkau, hai Adam, akan Lôn ciptakan Muhammad. Apabila gata lakée meudoá ngon nan Muhammad, Lôn teurimong doá gata. Dan apabila gata lakée amphon ngon nan Muhammad, Lôn ampuni." Hadis nyoe teudapat dalam kitab Mustadrak Hakim, neupeugah lé Syekh Ibnu Hajar, hadis nyoe hadis sahih. Nyan ban mulia mak meutuwah Nabi geutanyoe. Nyang peurtama, tacok dua boh keusimpulan bak hadis nyan. Nyang peurtama, begitu mulianya Nabi geutanyoe Muhammad hingga neutawasul lé Nabiullah Adam ngon Nabi geutanyoe. Nyang keudua, doá tawasul boleh. Jeuet doá tawasul. Doá tawasul meunurot mazhab Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Asy'ari, mak meutuwah, nyang geukheun doá tawasul adalah meminta kepada Allah dengan menyebutkan nama-nama orang yang dekat dengan Allah. Lagée tanyoe na tameudoá, "Allahummahdina shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin." Taseubut nan-nan ureuëng nyang toe ngon Allah. Sama dengan meulakée teutap bak Allah, taseubut nan ureuëng nyang mulia nyang toe ngon Allah, meunyak bagaih geutueng doá lé Allah. Sebagaimana Nabiullah Adam neuseubut nan Muhammad, meunyak bagaih geuteurimong tobat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe mak-mak. Teuma uroe nyoe ka lheueh berkembang kaum-kaum Wahabi dum, nyang mereka salah menafsirkan doa tawasul. Doa tawasul hai mak kon talakée bak ureuëng. Tameulakée bak Allah, taseubut nan ureuëng nyang mulia. Lagée tanyoe tameulakée doa, "Ya Allah, neubri deungon beureukat Abuya di Labuhan Haji, beujiôh bala gampông kamoe nyoe. Ya Allah, neubri deungon beureukat Abu Syekh, Syekh Abu Krueng Kale, dan juga Syekh Teungku Syiah Kuala, Syekh Abdul Rauf. Neubri, ya Allah, deungon beureukat ureuëng nyan, beujiôh bala gampông kamoe." Jadi, tameudoá bak Allah, taseubut nan ureuëng nyang mulia, nyang toe ngon Allah, meunyak bagaih geutueng doá. Meunyoe peugah doa tawasul, nyan doa meulakée bak ureuëng, syirik, sesat, dhalalah finnar, penafsiran yang sangat salah, penafsiran yang sangat sesat, menyesatkan, yang sangat keliru, mak ayah berbahagia. Keujeuet beugét-gét that mak, sabab jinoe le that ka berkembang nyan. Karena mulai lheueh tsunami kon ka keujadian nyan. Lheueh tsunami mak meutuwah le that ureuëng tamong u Aceh. Nyang teusöm lam seureuban ulama Aceh, han saban ngon nyang teusöm lam seureuban awak tamong lawét nyoe u Aceh. Nyang teusöm di likot janggot ulama Aceh, han saban ngon nyang teusöm di likot janggot awak tamong lawét nyoe u Aceh. Nyang teusöm lam bajée jubah ulama Aceh, han saban ngon nyang teusöm lam bajée jubah awak tamong lawét nyoe u Aceh. Salah satu pakaian ulama berserban, berjenggot, juga berjubah. Tapi, tidak semua yang berserban, berjenggot, berjubah itu ulama. Malém kon bak janggot, Teungku. Salah saboh ureuëng malém meujanggot. Meunyoe tapeugah malém bak janggot, ka malém kaméng bhok. Kok panyang-panyang janggot di kaméng bhok, ladôm siblah-blah putéh, siblah-blah itam. Nyan, jadi, nyoe mak meutuwah beuhati-hati. Oleh karena demikian, mak, nyoe. Jadi, dua boh kesimpulan. Iji payah tawasul, adak i donya payah tawasul. Droeneuh sakét inoe di gampông Nusa nyoe. Na ureuëng sakét di gampông geutanyoe, rujuk u Banda Aceh. Imé bak UGD Rumoh Sakét Zainal Abidin. Na ureuëng ka meu-20 droe bak UGD, Teungku. Tamah tanyoe sidroe teuk 21 droe. Meunyoe hana ureuëng meuturi dalam, Teungku, hana ureuëng meuturi bak UGD, hana dokto nyang meuturi, meuuroe-uroe inan mak meutuwah lam UGD na. Tapi meunyoe na perantara, na ureuëng meuturi, alèh nyan na dokto nyang meuturi, paleng-paleng 2 jeuem lheueh peugöt urosan ka na teumpat mak meutuwah. Meunan jih, beuna perantara. Meunan sijak u kantô, até jak u kantô beuna perantara. Jak meurumpok ngon bupati beumeuturi ngon ajudan ilèe, meuhan maté tahan meurumpok mak. Tika meunan keujadian ni. Oleh karena demikian, doa tawasul itu boleh, mak meutuwah ureuëng syiek lôn tuan muliakan. Meunan cit kalimah la ilaha illallah nyang ka meutuléh bak tiep-tiep tamé arasy, nyan geunyakin lé Nabi Allah Adam. Peue neukheun lé Nabi Allah Adam, "Ya Allah, lôn yakin hana nan nyang dempet ngon nan Droen, ya Allah, melainkan nan nyang cukup Droen cintai." Nyan ban mak ayah lôn, lheueh nama Allah, langsung nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jih tanyoe mi meutuwah, beuseuleu tameuseulaweuet keu Nabi. Bék beu-e-beu-e bak meuseulaweuet keu Nabi. Ladôm na nyang peugah han jeuet meuseulaweuet keu Nabi. Nyan meunyoe na nyang peugah kaum keulompok nyang hana jeuet meuseulaweuet keu Nabi, nyan ureuëng keuneuk lih ék asée singoh di akhirat. Lôn ulang sigoe teuk nyak gét deuh. Meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang peugah han jeuet meuseulaweuet keu Nabi, ureuëng-ureuëng keuneuk lih ék asée singoh di akhirat. Na beuna meusidroe lam kawan minyak pah. Seulaweuet keu Nabi han jeuet. Peugah keu gob jeuet. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah bersama malaikat berselawat kepada Nabi. Tanyoe umat Muhammad yang beriman kepada Allah juga berselawat kepada Nabi. Meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang peugah seulaweuet keu Nabi han jeuet, nyan mi meutuwah neuyue yak lét asée. Na deuh mi kan? Bak le kamoe-kamoe ideh ka le Bireuen, han jeuet meuseulaweuet keu Nabi, han jeuet peugah maulid, bid'ah, sesat, dhalalah, finnar, asai hana pidato nyan, han sah pidato. Beuna peukafé geutanyoe cit. Padahai na geupeugah, "Man kafara mu'minan fahuwa kafirun." Mengkafirkan orang mukmin, dialah yang jadi kafir. Bék bagah-bagah that peukafé gob. Ureuëng nyang tukang peukafé gob, jih nyang kafé, kon ureuëng nyang peukafé. Meuseu tanyoe ureuëng mukmin, ikheun lé gob, nyan kafé kah, padahai jih kon kafé, mukmin. Nyan ureuëng nyang peukafé gob, jih jeuet keu kafé. Bék barangkaho ngon meutuwah. Bak jinoe jai that ka ureuëng-ureuëng peukafé gob mah. Nyan peugah haba syirik, sesat, dhalalah, finnar. Jak bak kubu syirik, jak bak ulama rajah ie syirik, meuseulaweuet keu Nabi han geubi. Hal nyan jak peubuet khauri maulid, yaitu bid'ah, sesat, dhalalah, finnar. Nyan mi kaum-kaum nyan Wahabi merupakan konspirasi Yahudi untuk menghancurkan Islam dari dalam. Berhati-hati mak. Maka alhamdulillah, di teungoh-teungoh geutanyoe empat ka teudong dayah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe, Darul Islah. Ha, mudah-mudahan tameulakée doa bak Allah. Nyoe kheueh beujeuet keu benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Panitia, meunyoe na kipah angén nyang nganggur, ci neumita saboh. Sang kai teubiet reuôh lôn tuan. Meunyoe na, meunyoe hana, hana peue-peue. Na leupie droeneuh mi? Idroe kuseu'um. Apa ka mak? Bah neuduek ju. Hana peue mi, jai that pahala deungoe dakwah malam nyoe. Meunyoe deungoe dakwah pakon, hana that le pahala pakon, hana ujeue, hana bulut neuh. Nyoe lam bulut neuh deungoe dakwah. Karena pakon tanyoe ilôn hana ragu lôn mi. Hana ragu Oma Teungku Faisal gak woe uroe nyoe han. Pakon yakin lôn mi. Hai, meunyoe yak cok BLT lagée nyoe ujeuen neujak peue han? Peugah pengumuman, umi-umi, ayah nyang cok-cok keuneuk BLT, ujeuen teungoh brat. Geupeugah pengumuman, 15 minét teuk nyoe ureuëng nyoe ka gak woe, ka geutôp pintoe, ka geutôp buku. Nyoe 15 minét nyoe kamoe preh meulasah. Neujak peue han, umi? Lam ujeuen, neujak peue han? Neujak, eumpeuen sabab. Tapi lôn yakin lôn mi, nyoe nyang jak-jak keunoe sinak deungoe dakwah. Geutanyoe ureuëng Islam masa ka toe bak dakwah ka galak teuh mi. Kon, karena Islam agama dakwah. Keujeuet ureuëng Islam asa ka toe bak dakwah ka seunang geuh. Hana geupiké keu ujeuen, hana geupiké keu reudôk. Kon kok jih beumeurumpok deungoe iéleumé. Nyan teungku ureuëng Islam, karena Islam agama dakwah. Peureuseh lagée eungkôt tacok tatik lam ie. Buka, hai, eungkôt tacok tatik lam ie. Na galak di eungkôt? Kok galak teumpat droe, meunan cit ureuëng Islam masa ka troh bak dakwah, pulang bak dayah lagée malam nyoe. Peureuseh lagée eungkôt tatik lam ie. Teuma lôn tanyong bak droeneuh, hai, na eungkôt nyang hana galak keu ie? Na eungkôt nyang hana galak keu ie? Na eungkôt masen. Eungkôt maté, nyang hana galak lé keu ie. Meunyoe na ureuëng Islam keu dakwah hana galak lé, keu beuet hana galak lé, sapeue hana galak keu agama, nyan tanda ureuëng ka maté até. Peureuseh lagée eungkôt masen, eungkôt maté. Peue teuma maté, até ka maté. Meunyoe ka maté até, hana galak lé keupada keubajikan, nyang galak keupada keujahatan. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Neuk lakée tisu dalam neuk, tisu. Ka tireh empat bacut. Tisu na, tisu na dalam tisu. Ka. Mak ayah nyang lôn muliakan. Nyan kalimah la ilaha illallah, beubeutôi-beutôi neukheun mak beuh. La ilaha illallah Quran nyan. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Meunyoe la ilaha illallah beutôi takheun, lurus takheun. Karena Al-Quran geupeutreun lhèe rupa. Yang pertama huruf, yang kedua yaitu makhraj, yang ketiga tajwid. Nyan lhèe macam mak geupeutreun Al-Quran. Tajwid, huruf, makhraj. Ban lhèe nyan beubeutôi tabaca. Maknanya huruf beubeutôi, alèh nyan makhraj beubeutôi, alèh nyan tajwid beubeutôi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyan mi. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Nah, jadi beubeutôi neukheun. Meunyoe la ilaha illallah beutôi tabaca, huruf tajaga, makhraj tajaga, juga nyang terakhir tajwid tajaga, maka la ilaha illallah nyan hai mi nyang takheun lé geutanyoe meusitiep reuôh hana teubiet ngon takheun la ilaha illallah menjadi pembuka kebun syurga, pembuka kunci syurga untuk menutup neraka. Tapi apabila la ilaha illallah hana beutôi tabaca, huruf hana tajaga, makhraj hana tajaga, tajwid hana tajaga, nyan la ilaha illallah menjadi kunci pembuka neraka untuk menutup syurga. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Di gampông taeu watèe meudoa, watèe tahlil, saboh macam ureueng gampông. Teungku Imum beutôi geupeuphon. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 Gèt keudéh Teungku Imum. Makmum saboh macam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Alai putra hom. Nyan duek rot Teungku Imum lom. Minyak lé umpeuen teuh. Karena idang phon Teungku Imum. Ladôm meuiek tarah, seumayang tan, yak meuratéb ju. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Lhèe goe ka teungeut. Nyang ban-ban model. Iji hanjeuet beutôi, beutôi jih. La ilaha illallah. Iladôm meuratéb lewat nyoe teuh ipeuleumah babah HP taeu cukôp ngeri-ngeri ratéb mi. Tamong. Alah pakiban ratéb? Iji ratéb ngon lé jén, makna jih ngon tameuratéb iplueng jén, kon ngon ratéb nyan trok jén, pakon trok jén salah ratéb. Beutôi. La ilaha illallah. Itu kan. Hana mampu. Na neu babah HP. Na neu. Bèk sampai gaya nyan tanyoe. Beugöt, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan meuratéb. Bèk. Beutôi-beutôi ratéb, beuh? Kan? Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Tanyoe ureueng-ureueng nyang meuiman keu Nabi neupeugah dalam Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Maka ureueng-ureueng nyang meuiman keupada Muhammad, wa azzaruh, meumuliakan Nabi. Tiep-tiep thon tapeugah peringatan Maulid, peugah peringatan Maulid hai mak hai, nyan peumulia Nabi. Teumasok lé tanyoe tapeugah khanduri Maulid, mensyukuri nikmat lahé Nabi, juga meumuliakan Nabi. Teumasok tapeugét dakwah maulid juga meumuliakan Nabi. Nyoe mak tanda tanyoe ureuëng beutôi-beutôi meuiman keu Nabi. Alhamdulillah mi, bék ragu neuh akan neubri balasan lé Allah Subhanahu wa Taala. Hana neusia-siakan buet geutanyoe mak. Seubesar zarah keubajikan Allah balas, juga seubesar zarah keujahatan akan dibalas deungon keujahatan. Oleh karenanya mak berbahagia, bersyukur tanyoe keupada Allah ateueh nikmat nyang neujri lé Allah, cinta keu Nabi, meuiman keu Nabi, hingga tiep-tiep thon tapeugét peringatan Maulid Nabi. Teumasok watée meuseulaweuet mi. Watée meuseulaweuet geukheun lé ureuëng meuseulaweuet, mak ayah tabeudôh siat tameuseulaweuet keu Rasulullah. Nyan juga meumuliakan, takzim keupada Nabi. Teuingat that lôn tuan mi, bak siuroe na saboh kafilah Aus di Meukah nyang dipimpin oleh Sa'ad bin Mu'ad. Keutika Rasulullah neuduek ngon sahabat dan aneuëk buah Sa'ad bin Mu'ad, trok pimpinan kafilah Aus, Sa'ad bin Mu'ad. Hana jibeudôh aneuëk buah Sa'ad bin Mu'ad jipeumulia komandan keupala. Geukheun lé Rasulullah, "Qumu ila sayyidikum." Bangun kamu, muliakan ketua kamu. Nyan mak, neuyue nyan. Hak that na. Lagée tanyoe peurumoh ngon lakoe, nyan droeneuh mi, lakoe neuh beungoh inak beurangkat jak keureuja. Meunyoe hana sibok that, jak meurumpok ngon lakoe watée neuk jak. Nak beurangkat ayah nyoe, beudôh mak meutuwah, com jaroe lakoe. Ha, com jaroe lakoe, ridhakan keupeurgian lakoe tanyoe, lakée doá beumudah raseuki, beuseulamat daripada bahaya. Com jaroe lakoe. Meunyoe lakoe neuh teungku, neubalek neucom leubeh gét. Nyan neucom, nyan lom neubalek. Meunyoe lakoe neuh hantom seumayang, neucom rot ateueh mantong bék na balek, teubeuh umu-umu teuh. Na neudeungoe? Rot ateueh neucom jaroe, meunan cit tanyoe aneuëk. Ho kata-kata aneuëk. Teungoh taduek tanyoe trok ayah beudôh aneuëk, takzim, beuna adab tanyoe, beuna akhlak. Ka lheueh nyan trok ureuëng syik, trok gurée meunan cit. Tanyoe sibagai murid, beugitu trok gurée, takzim, teungoh taduek jeuet. Ateueh honda taduek, bak nyan taduek, asai trok gurée beudôh, takzim keu gurée. Nyan hak geutanyoe, hai aneuëk-aneuëk hai. Hak geutanyoe, hai murid-murid hai, keu gurée. Hak geutanyoe aneuëk keu ayah. Hak geutanyoe, hai peurumoh keu lakoe. Nyan mak meutuwah, meunan cit lakoe iwoe jak keureuja, kadang-kadang tanyoe hana keugiatan, hana sibok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teungoh neuduek, beudôh jak com jaroe lakoe. Nyan istri-istri lagée nyan mak, meutuléh bak pintoe syeuruga istri salehah. Asoe syeuruga, amin. Hana hawa neuh. Oi, hana hawa neuh. Na neucom jaroe lakoe. Pat tacok. Uroe raya sigoe neucom. Malém beuôk tan. Nyang keu meulayi singoh ka jeuet meulayi, na neudeungoe? Hai, nyoe pura-pura hana ureuëng agam, lôn tanyong lé. Hai, na hawa tamong syeuruga? Beubeutôi. Bék sulet. Geutanyoe meunyoe taseumulet, babah tanyoe watée taseumulet ngon bée bangké, khéb bée babah ureuëng seumulet. Malaikat rahmat geuplueng. Pakon? Khéb that bée babah ureuëng seumulet. Lôn tanyong sikrek teuk, hai, na hawa tamong syeuruga? Com jaroe lakoe. Singoh ju phon, asai geuneuk jak neuhôi ayah, neudong ilée ayah, pumak neudong ilée. Neucom ju jaroe geuh. Até woe pih meunan cit. Nyan meunyoe jeuet, meunyoe hana buet, neusilop-silop neupeuduek. Silop ho, geuteubiet, geukeudeh keue ju. Até geusôk bék lé paleng, langsong geutreun. Nyan peurumoh. Ha, neucom singoh phon bah. Nyan lakoe-lakoe bék neukhém-khém cit, neujok aju jaroe teuh geulakée. Neukhém trok u luwa teuh. Tanyong lé ureuëng, "Hai peue teukhém that?" "Hai peue han teukhém, Lailatul Qadar sidroe uroe nyoe." That treb ka han teucom-com jaroe lé lakoe, lé kai com, lé peurumoh kai com lom, lé dakwah Teungku Faisal. Ha, geucom jaroe, na deungoe umi. Nyan tanyoe sigohlom kawen jameun hana pre com. Woe jak pajoh mi, jak pajoh bakso, jak intat lé abang, jok jaroe keu abang, jok miming lom keu abang. Alah hai taeu keuh, pakon hai tak keu lé geulanteue keudeh. Jinoe tacom, oh, watée ka lheueh kawen. Meunan cit lakoe, bri penghormatan keu peurumoh, bri keumuliaan keupada peurumoh, bri peunghargaan, hék that peurumoh i rumoh, bak geujaga aneuëk, hék that peurumoh bak geumagun, bak geujaga rumoh. Geutanyoe ureuëng agam hék-hék mita raseuki, tapi han saban geuhék ureuëng inong, brat that hék ureuëng inong deungoe. Kôb jra geupulom aneuëk miet rapat. 2 thon ka na ilong, kadang-kadang hana trok 2 thon, sithon teungoh ka na ilong. Gohlom geuteumé istirahat, ka lom, ka lom, ka lom lé. Ban tapeugah teuma raseuki neubi lé Allah. Jadi hék that deungoe. Bék la'an huköm tuah nyan, ilong ka lheueh sakét bunda baroesa siuroe. Hai geubeudôh mak meutuwah, kureueng darah geuh. Ija ka lheueh geurhah hai mak meutuwah lhée boh, lhée boh meusén, lhée boh ember. Payah lôn adée lôn. Habéh-habéh hana biasa tameuadée lé. Habéh-habéh, habéh-habéh, habéh-habéh ngon. Nyoe ngon. Lheueh nyan tajroh eungkôt keudroe siat. Lheueh nyan tapeuduek bu siat, hana sakét geuh. Ha. Hék that deungoe. Maka jih ho ureuëng agam bri peunghargaan keu peurumoh, hék that peurumoh. Bék beu-beu ka dot peurumoh, bék beu-beu ka teunak peurumoh. Gara-gara bu kadang-kadang teulat. Kan jeuet na meusigoe teulat. Hai meunoe mi, tuwoe tatigon yong ma, ka na sigoe-goe. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mak, taboh bu that deuk lôn. Jeuet ayah, bang geujak bak bu ka hana meutigon yong ma. Kon breuh. Gohlom jeuet keu bu. Ayah, hai. Hana buet jeuet keu bu lom, hana tuwoe-tuwoe tigon yong ma, ayah. Ya Allah. Boh ka jeuet mak ai, boh tatigon laju lam seumayang ilée. Nyan meunyoe yah meuagama nanggroe. Pi meunyoe yah hana meuagama, hana. Ayah, hana lom masak bu, tuwoe lôn tigon yong ma. Inong bangai. Bak ma kukon hana paih. Ka bangai inong. Ilôn hai kupike nunggu bak kheun bangai ju. Padahai aneuk ka nam ka. Meunyoe memang bangai, peue pasai ka nam nai. Bék meunan, bék meunan, bék meunan. Ho ka ureuëng agam. Beuh, ureuëng agam, beuh. Beuh, beuh ju neupeubuet bék. Bék dot-dot peurumoh, ka mangat that. Ka nyoe mi, na hék neumi rumoh. Neuseuôt kubela droe, na hék neurumoh. Ho lakoe bri peunghargaan. Na raseuki le jok bacut-bacut keu peurumoh. Nyang takeubah ata tanyoe takeubah. Nyang tabi ju beuôt nyoe keu gata 4 péng 100, 4 péng 50. Bah ho geuba-geuba geuh. Meunan lakoe, meunan cit bloe makanan keu peurumoh, bloe boh-boh anggor sigoe-goe. Bék geuteumé pajoh boh anggor, teupeucap aneuk miet sineuk-neuk sapo. Hai na geubloe meusu-meusiôn kan? Teupeucap aneuk miet. Bék meunan. Ilakoe saboh macam ladôm. Kok kriet-kriet, keu peurumoh kriet. I peurumoh balokon sapu hana geubi, geubloe makanan hana, watée ka sakét, i rumoh sakét baru. Ateueh éh rumoh sakét meugeubleut han ék lé peurumoh geuh, geukheun lé ayah hai. Ho teuma ai, ci tableut siat. Han ék lôn bleut ayah, tableut keu siat, geubleut sit lagée Cina bleut miang geupaksa han jeuet. Geutanyong lé ayah, peue na hawa teuma ai. Teukarab maté geutanyong lé ayah peue hawa. Untông hana geuseuôt, keureunda hawa lôn. Hai, iji teuh-teuh teuga, umi lôn tanyong bak droeneuh. Lakoe-lakoe droeneuh, lala ruweueng, ibloe lé boh limo meusikilo, ibloe lé boh apel meusikilo nyang na péng. Na meunan sagoe nyoe? Ada cok, cukôp kriet-kriet lakoe droeneuh. Hanjeuet kriet-kriet iji. Beh, bloe keu peurumoh, ka nyoe umi kan? Ka hawa teuh cit, ilakoe pajoh mi udeueng i luwa ngon-ngon, ilakoe pajoh sati. Peurumoh i rumoh hana, meumadang eungkôt peuseuuem uroe seupôt, eungkôt peuseuuem uroe seupôt. Bék meunan jih. Buka kembali kepada dasar tanyoe bahwa, yo, peugah peringatan Maulid, peumulia Nabi, mak ayah yang berbahagia. Kemudian juga ureuëng nyang meuiman keu Nabi, wa nasaruh, membantu Nabi. Kiban tabantu Nabi? Nabi ka wafeuet, laksanakan syariat Nabi. Nyang geuyue lé Nabi tapeubuet, nyang geularang takeubah. Salah saboh ibadah nyang paleng rayeuk dalam Islam adalah seumbahyang. Seumbahyang nyoe beugét that taseumbahyang. Pakon? Ibadah-ibadah laén geucok lé Nabi, geuteurimong lé Nabi inoe bumoe meulalui wahyu lewat Jibril. Tapi ibadah seumbahyang langsung perjalanan Isra dan Mi'raj, meurumpok Nabi deungon Allah, Allah langsung jok dan langsung geuteurimong lé Nabi. Nyan ban mulia ibadah seumbahyang. Makanya dalam Al-Quran neupeugah, "Wa aqimis shalah, innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Peudong lé gata seumbahyang, karena seumbahyang nyan mencegah perbuatan keji dan mungkar. Apabila sidroe-droe ureuëng ka beutôi seumayang, apabila sidroe-droe ureuëng hana lé tinggai seumayang, seumayang nyan ka sah dan neutueng lé Allah, maka ureuëng nyan hana galak lé keu hareuem, hana galak lé keu riba, hana galak lé keu buet dosa, nyang galak, nyang cinta kepada kebajikan, benci kepada kemungkaran. Apabila tuboh-tuboh nyang seumbahyang ka geutueng lé Allah, hana galak lé keu maksiet. Tapi, meunyoe mantong seumayang-seumayang, judi meurajalela, seumayang-seumayang, mupat mantong teuga, seumayang-seumayang, zina mantong na, seumayang-seumayang, suap menyuap mantong na, seumayang-seumayang, mandum buet maksiet mantong tapeubuet, nyan seumbahyang cuma rutinitas belaka, hana memberi hikmah kepada geutanyoe. Pakon? Karena seumbahyang tidak didasari oleh ilmu tentang seumbahyang. Iji amai tapeubuet ho ureuëng syiek lôn, geubagi dua. Nyang peurtama, amal nyan geupeunan muwafaqat lil amar. Sesuai ngon peurintah tapeubuet. Seumbahyang sesuai ngon peurintah, na iéleumé. Puasa sesuai lagée peurintah. Jak u haji sesuai lagée peurintah, na iéleumé. Nyan nyang tapeubuet buet nyan nyang sesuai deungon iéleumé dan peurintah Allah, yusamma, geupeunan taatan, buet taat. Tanyoe nyang peubuet muti', orang berbuat taat. Tapi, apabila buet nyan tapeubuet mukhalafah lil amar, hana sesuai deungon peurintah, hana tatuoh kiban iéleumé teuntang ibadah nyan, maka yusamma, geupeunan ibadah nyan, yaitu ibadah nyan geupeunan maksiatan, maksiet, tanyoe nyang peubuet asi. Contoh, sidroe ureuëng jak bak Jumat, ka umi. Seudangkan lé gobnyan mak meutuwah hana geutuoh bahwa bak niet seumbahyang Jumat, lé makmum wajéb jiniet makmum, lé imum wajéb niet imum. Pakon wajéb niet makmum dan imum bak seumbahyang Jumat? Kareuna seumbahyang Jumat wajéb beurjamaah, hanjeuet sidroe-droe teuh. Meunyoe ureuëng hana iéleumé mak hanjeuet, hana geuteupeue peue nyan. Meuniet kasa ta'rat ta'yin hana geutuoh. Innamal a'malu binniyat. Seudangkan barô geutueng amal tanyoe beuna niet. Cuman meusapeue hana geuteupeue. Geudong teuk, Allahu Akbar. Geutanyoe na tapasoe kasa ta'rat ta'yin dan wajéb imum lom, makmum geuniet makmum, imum niet imum. Di gobnyan hana geuteupeue. Allahu Akbar. Tiep-tiep uroe Jumat geujak bak Jumat. Hana geukeubah. Iéleumé teuntang seumbahyang hana. Nyan kon buet taat keu ureuëng nyan. Maksiat geupeunan. Pakon? Menyalahi deungon aturan syariat. Beuhati-hati syedara lôn. Meunyoe tanyoe ka tatem seumbahyang, beutatem meurunoe iéleumé teuntang seumbahyang. Ladôm-ladôm meuseumbahyang hana turi lé ureuëng mi. Kiban neukheun seumbahyang, aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbiri, mukhtatamatun bitaslimi, deungon syarat nyang ditentukan. Mak, na padum-padum boh peurkataan, na padum boh-padum boh peurbuatan nyang dimulai deungon takbiratul ihram, Allahu Akbar, disudahi deungon salam, Assalamualaikum warahmatullah. Nyan seumbahyang. Jadi, uroe nyoe ka le mak beukeumbang lam lapangan. Ureuëng hana lé turi seumayang. Bukti jih, hana lé baca rukon qauli mak. Allahu Akbar hana kheun lé, lam até ju. Fatihah lam até, tasyahud lam até, saleuem-saleuem lam até. Hana kheun lé. Tatanyong, "Hai, pakon hana neukheun lé ureuëng droeneuh?" Ka geutuoh lé Allah. Nyan ban jawaban mi. Nyoe sungguh cukup keliru mak. Iji Fatihah, hana sikrek tinggai huruf. Miseu contoh bak tasydid, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ar-Rahman. Hana tatasydid. Arrahmanirrahim. Nyan saboh huruf hana tabaca, han trok, han seb, han sah Fatihah. Han sah Fatihah, han sah seumayang. Uroe nyoe ka na ajaran-ajaran hana lé baca sapeue mak, lam até bandum. Nyan mi cukup menyedihkan geutanyoe umat. Pakon? Karena han tatem jak meurunoe iéleumé teuntang yaitu seumbahyang. Nyan meurunoe mak. Nyan tanyoe-tanyoe nyang agam ureuëng-ureuëng tuha nyan kiban tatoh iek na pakèk luweue, luweue panyang watée tatoh iek bék ipeue peurcikan iek ateueh luweue, luweue nyan taseumayang lom. Cukup bahaya teungku. Meunyoe seumayang seukeudar seumayang, peubuet seumayang kon peudong seumayang, aneuk manyak teuka jih seumayang. Tapi kon nyan jinoe, geupeudong seumayang, wa aqimis shalah, karena seumayang nyan mencegah perbuatan keji dan mungkar. Oleh karena demikian, mak ayah lôn, syedara lôn, bék neuanggab remeh sembahyang, karena sembahyang mencegah perbuatan keji dan mungkar. Ladôm ureuëng mak meutuwah seumayang, seumayang hana pri. Seumayang Jumat ijak, seumayang limong watée seumayang, seumayang tahajud seumayang, seumayang rawatib seumayang, seumayang sunat duha seumayang, hal nyang seumayang witir seumayang. Ubena seumayang mandum icok, tapi i lapangan ngon PKI santeut buet jih. Menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Asai ka tamong péng keu jih, hareuem-hareuem haleue bak jih. Nyan mak meutuwah, nyan seumayang hana meubri hikmah. Maka jih jak meurunoe iéleumé teuntang seumayang. Droe-droe nyang ka tuha na majeulis taklim, jak bak beuet, bék peutimambong. Ladôm tuha-tuha na nyang karab maté Fatihah hana beureh lom. Ladôm Fatihah mak meutuwah gok-gok ibaca, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Dhad, itanyoe kon. Dha. ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lé neumanyak lam babah teuh. Nyoe lé mi. Lé nyang ureueng tuha jak meuseujid taeu. Igoe jak meuseujid, jak ibadah, igoe nyan jak seumeuplah lam meuseujid. Habéh reubah bak kayèe lam meuseujid. Jaga geuh Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng teungeut gadôh seumayang, hai Teungku hai. Karena kunci dubur bak dua urat mata, begitu teuhah mata, langsung teuhah punggong. Mata teupet, teuhah punggong. Maka jih, 'oh watèe tanyoe teungeut, teuhah likot. Siteubiet keudroe hana payah teubiet. Jadi seumayang hana lé, karena ureueng hana ileumèe, hana geuteupeue mak. Geudong aju. I seumayang tan lé. Allah Akbar. Wah, akbar inan i seumayang tan lé. Nyoe keujadian di lapangan, Umi. Meunan sidroe seumayang haleukom, haleukom ét. Seuleukom ét. Nyan mi teuh seuleukom ét barang bèk dah, bèk neubeuet manyang. Neucok seuleukom, neukandét keunoe bak ija, neubeuet jaroe beuet mantong. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah. Oh, no, mantong neubeuet jaroe bèk neubeuet. Nyan nyang neubeuet deuh aurat, ha, deuh. Ha, paleuet nyang jeuet deuh ngon likot. Oh, no, ongkoh nyoe han jeuet lé deuh. Ban deuh, hana sah seumayang. Jai that-that, Teungku. Kok meungeri-ngeri taeu ibadah dum. Ilôn baroesa bah lôn meurumpok mak. Sidroe ureueng mak meujanggot ilôn. Alheuh nyan dhoi itam mi. Hana teupeue lé pu, hana teupeue pokok jih itam dhoi. Itu seumayang ikeue lôn mak. Ikeue lôn tu seumayang mugrib. Icok ie rhah jaroe mi. Hana trok bak seungkée mak. Oh no agai rhah. Seungkée nyoe hana keunong mak. Nyan ban-ban meunyoe hana ileumèe. Meunan sirah buka. Cok. Kuta nyan. Nyan, ka abéh lhèe goe, bak binéh punyueng hana keunong, binéh punyueng hana keunong, yup dagu nyoe hana keunong. Nyan kok bahaya, Umi. Maka jih ureueng hana ileumèe teuntang ibadah, nyan ibadah hana meubri hikmah. Maken geuseumayang kon maken toe ngon Allah, maken geuseumayang maken jiôh dan maken murka Allah. Kenapa? Tidak didasari oleh ilmu tentang sembahyang. Seumbahyang beurjamaah jai that pahala, Teungku. Alheuh nyan seumbahyang awai watèe jai that pahala geubri lé Allah. Tapi akan han meurumpok pahala awai watèe, akan han meurumpok pahala beurjamaah meunyoe seumbahyang nyang geutanyoe lakukan hana didasari oleh ilmu teuntang seumbahyang, han meurumpok fadail seumbahyang. Fadilah seumbahyang han meurumpok meunyoe ilmu teuntang seumbahyang hana. Maka jih ureueng syik lôn, tanyoe ureueng bantu Nabi, laksanakan ibadah seumbahyang. Leubeh-leubeh tanyoe ureueng agam, seumbahyang Jumat bèk lé neukeubah, seumbahyang limong bèk neukeubah lé, aneuk inong ka rayeuk-rayeuk. Bèk sampoe 'oh watèe peunikah, han jeuet peunikah lé yah, payah peunikah lé kawakèt wali hakim. Meunyoe aneuk tanyoe payah geupeunikah lé wali hakim, han jeuet geupeunikah lé yah, yah hana geuseumayang, meuhi aneuk geutanyoe lagèe aneuk bajeueng. Oi, meuhi aneuk geutanyoe lagèe aneuk bajeueng. Hi aneuk bajeueng, aneuk hareuem, aneuk luwa nikah. Hana ayah, hana wali jih. Soe peunikah? Kawakèt peunikah, baroesa nikah. Teuma tanyoe, yah ina, ma ina, aneuk-aneuk sahèe, trok peunikah, ka han jeuet peunikah lé yah. Pakon? Han jeuet teupèh seumayang yah cirit. Lôn tanyong bak aneuk-aneuk lôn nyang dara-dara empat. Nyoe aneuk dara mandum, eh? Dua-dua droe nyang ka lheueh kawén, tapi lôn gohlom kawén. Neuk cit seuôt, ya. Pat lom nyang gohlom kawén. Bèk seuôt dara masa Belanda. Nyang tinggai igoe sineuk teumpat teuk. Neuk, lôn tanyong bak gata, neuk, ci beurayeuk seuôt lagèe lôn tanyong neuk. Beuh, neuk, gata ka trok linto neuk. Geuneuk peunikah lé ayah, tapi ayah gata han jeuet geupeunikah, gata hana geuseumayang neuk. Lôn tanyong bak gata neuk, bak watèe ayah han jeuet geupeunikah gata neuk, hi gata lagèe ureueng hana ayah, na malèe gata neuk? Ih, ho yah, yah pungo kah? Jak bak Jumat. Nyoe na sabab lam gampông nunggu, aneuk ijak beuet. Aneuk man lhèe jak beuet, man peuet jak beuet. Yah seumayang han jeuet teupèh. Kok paléh yah. Di mana? Nyan na ngku, pike hana, dek gampông lôn na. Lôn yakin lôn gampông nyoe pih na, pakon meusambong tanoh ideh ngon inoe. Ka mak ayah lôn tuan muliakan. Kembali tanyoe kepada dasar. Ibadah seumayang bèk lé takeubah. Saboh takeubah seumayang suboh dua rakaat. 60 thon geuteuk lam nuraka lé Allah. Hadis muttafaqun alaih. Dua rakaat seumayang suboh hana taseumayang. 60 thon geuteuk lam nuraka teungku. Bèk ilèe geuteuk lam nuraka. Jinoe keunan mandi sauna nyan, mandi uap. Nyang ipeugöt derajat seu-uem 50 derajat. Lam kamba nyan tatamong limong-limong droe ataupun nam droe. 15 menit taduek mak neukira ju reuôh lalang ulée teubiet, lalang aneuk mata teubiet. Hai tatheun, 15 menit tatheun. Meunyoe tayue peuék deurajat 70 seuuem, apui déh ipudeb, uap sagai tamong lam kamba. Meunyoe ipudeb 70 mak seuuem, begitu tapuka pintoe, meuungkab-ungkab tahan jeuet tatamong meusiat pih. Nyan barô uap, apui pat meukleh, paki keuh lam nuraka, 60 thon geutot gara-gara seumbahyang suboh saboh tinggai. Teuma teungku, lôn na lôn seumayang suboh, iéleumé seumayang hana, saba lagée tan cit. Ulang sigoe teuk, ilôn teungku na lôn seumayang, tapi iéleumé seumayang hana. Nyan paki, saba lagée tan cit. Meunyoe meunan, rugoe ibadah droeneuh mak, meunyoe iéleumé agama hana. Alhamdulillah, nyoe dayah ka na teungoh-teungoh geutanyoe. Na geupeugah majelis taklim ureuëng tuha, ureuëng muda, aneuëk-aneuëk inong, dan ureuëng-ureuëng dayah nyang ka meunetap di sinoe. Nyoe mi, neujak mak, neujak ayah, kareuna pakon ureuëng syik lôn, bék sampai tarok ie mata darah teungoh tawoe bak Allah, timoh peunyesalan. Seumbahyang ka meuploh thon, meubeuôk hana balasan, pakon han geutueng lé Allah. Lheueh nyan haji ka lheueh tajak dua goe, iéleumé haji hana teungku, kareuna kaya sagai jak ju haji, sabab kaya teuk, iéleumé teuntang haji hana. Teutacok teungoh meusapu tan. Barô, ya Allah, neupeuteungoh lom lôn ya Allah, lôn neuk meurunoe, lôn neuk jak haji, ya Allah, neupeuteungoh lôn, lôn neuk meurunoe, meunyak sah seumayang, meunyak na imbalan, keupeue lom ka maté. Maka jeuet ureuëng syik lôn, berbahagialah tanyoe, di mana di teungoh-teungoh teumpat geutanyoe na saboh dayah ka teudong uroe nyoe mak meutuwah. Salasatun tudhi'u fil ardi li ahli sama. Lhée boh teumpat di ateueh rhueng bumoe nyoe mak, meucahya meuble-ble teumbôh pandang keudeh u langét, geukalon lé para malaikat. Sebagaimana tanyoe takalon cahya bintang geumintang, cahya buleuen trang keunoe bumoe, meunan geukalon cahya inoe donya, lhée boh teumpat antara laén lé para malaikat. Nyang peurtama, wahiyal masajid, masjid, teumpat iktikaf dan hajjul fuqara, teumpat ibadah kepada Allah. Nyang keudua, baitul alim, rumoh ureuëng alim, rumoh abu nyang pat, na abi lom, na waled nyang pat mi, teumpat didikan agama. Nyoe barokon teumpat mak meutuwah kadang-kadang hana meucahya. Uroe nyoe meutôb cahya u langét mak meutuwah gampông tanyoe. Nyang keulhée, baitu hafidil Quran, rumoh aneuëk-aneuëk nyang hafai Quran dan diamalkan Al-Quran. Ureuëng hafai Quran karena kemuliaannya Quran, meucahya rumoh mak lagée cahya bintang dan buleuen u langét geukalon lé para malaikat. Meunyoe meunan ureuëng syik lôn, bék neubeuh-beuh umu lé mak. Beuôk-beuôk sapoe teuk dang-dang geuhôi lé Allah, dang-dang meuhadab Allah, beuridha Allah, beuseunang Allah. Walaupun barokon tanyoe murka Allah, walaupun barokon tanyoe hana galak Allah, di akhé-akhé udeb teuh beucinta Allah keu geutanyoe, beusayang Allah keu hamba. Pakon? Meunyak neupeumaté tanyoe lam husnul khatimah, meunyak teuseunyum tawoe bak Allah, neupeuleumah nikmat syeuruga di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Mak, kemudian nyang keudua, yaitu bantu Nabi tapeubuet nyang geuyue, takeubah nyang geularang. Uroe nyoe mak beuôk trok weueh tangieng aneuëk-aneuëk muda tanyoe di Aceh. Aléh na i gampông tanyoe inoe lôn hana muphom mak. Aneuëk-aneuëk muda Aceh uroe nyoe mi karab 70% mak. Mulai aneuëk SMP, SMA, na si SD sidroe-droe. Aneuëk kuliah mak, na nyang ka peujabat mandum, na nyang sikula, na nyang hana sikula. Mandum ka keunong peungaroh uroe nyoe mi, yaitu peungaroh program kafé dalam rangka panco Islam. Di antara program-program kafé dalam rangka ineuk panco akan Islam, nyang peurtama, yaksibuna lahum ghaira taatillah, nyang keudua, yukadzibuna kitaballah, nyang keutiga, yaqtuluna man jahada fi sabilillah. Nyoe program kafé mak ayah lôn, adoe-adoe lôn, simak beugét beuôk nyoe mi. Kareuna mi uroe nyoe aneuëk-aneuëk Aceh, taeu ataupun hana mak, teungoh sama-sama kompak aneuëk Aceh bantu kafé. Aneuëk-aneuëk muda Aceh kompak bantu kafé. Toh aneuëk-aneuëk muda nyang bantu kafé, bantu program kafé, hingga kafé nyan dukong tuah jiprok-prok jaroe, karoh geutanyoe lam peurangkab ureuëng nyan. Toh, yaitu media elektronik, judi online, judi chip. Nyoe cukup bahaya uroe nyoe ka mak meutuwah berbahagia. Nyan judi, apakah chip, apakah lotre, apakah layang, apakah bola, yang namanya judi, kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Saboh permainan yang ada taruhan, itu judi namanya. Nyoe mi, Maka jih cukup menyedihkan uroe nyoe. Ureuëng jameun pahlawan-pahlawan Aceh, ulama-ulama Aceh geuprang Belanda, geuprang Jepang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Syahid ditembak lé kafé Belanda. Lagée syahid kubu Teungku di Lapan di Batée Geulungku mak di Kabupaten Bireuen. Nyan lapan droe nyan mak itimbak lé Belanda mak. Lheueh itimbak meunurot peugah lé ureuëng nyang tahu sejarah. Ikoh takue lom mak. Lheueh ikoh takue tek-tek asoe lom mak. Lagée tanyoe tek-tek asoe sie mak, asoe eungkot, meunan jitek-tek mak. Sampai-sampai óh watée neukeubumikan, neuseumiyueb ureuëng nyan neutanom mak, ulée badan kon lé badan droe ka meujampu-jampu mi. Nyan ban bak geubela agama, nyan ban bak geubela bansa, bak geubela nanggroe, rela syahid kembali kepada Allah. Uroe nyoe, aneuëk-aneuëk Aceh, bék laan jiprang kafé, bék laan jilawan kafé. Aneuëk Aceh tukang bantu kafé. Soe nyang tukang meu'en judi? Nyan tukang bantu kafé. Karena judi program kafir dalam rangka menghancurkan akan Islam. Lôn peugah saboh hadih, bék roh gata-gata aneuëk nyang teungoh tanyoe beuet nyoe. Hina that tanyoe meu'en judi nyoe. Dalam hadis saboh neupeugah lé Rasulullah, "Man la'iba bin nardashir, faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir." Di barangkasoe jimeu'en judi, nyan saban that lagée jipasoe jaroe jih lam asoe dan darah bui. Imam Nawawi dalam menafsirkan "Man la'iba bin nardashir" neupeugah, Rasulullah neupeusaban ureuëng meu'en judi ngon ureuëng pajoh sie bui saban. Ho rot saban, rot sama-sama hareuem. Nyang keudua, neupeugah perumpamaan lé Nabi keupada ureuëng nyang meu'en judi, "Matsalul ladzi yal'abu bin nardi, tsumma yaqumu fayusalli, matsalul ladzi yatawadda'u bil qaihi wa dami khinzir, tsumma yaqumu fayusalli." Neupeugah perumpamaan ureuëng meu'en judi deungoe. Ureuëng meu'en judi, óh watée-watée trok watée seumayang Jumat, geujak bak Jumat. Seumayang limong watée geuseumayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cok HP peuleueng pasoe langkée. Jak seumayang Jumat, jak seumayang watée. Lheueh seumayang duek lom bak keudè kupi, peutreun lom boh TikTok nyan. Meu'en judi lom. Nyan óh watée geujak tueng seumayang u meunasah. Óh watée geujak tueng seumayang u meuseujid, nyan geupeugah lé Nabi, "Matsalul ladzi yatawadda'u bil qaihi wa dami khinzir." Saban that lagée jitueng seumayang ngon nanoh dan darah bui. Jadi ureuëng-ureuëng meu'en judi mak nyang geutueng seumayang ngon nanoh ngon darah bui mak. Sang ureuëng pungo tacok nanoh darah bui, hai pungo hai nyang pat seumayang, hai tem tueng seumayang ngon nanoh dan darah bui. Tapi na ureuëng nyang leubeh pungo di ateueh ureuëng pungo. Soe? Tukang meu'en judi. Ho adoe-adoe lôn, adu-adu lôn, nyang ka neuteupeue beurita nyoe peugah that bak ureuëng. Po-po keudè kupi peugah amaran, dilarang main judi chip domino bak keudè nyoe, tertanda po keudè kupi. Ipo keudè kupi pih beuna ulée bék u, po keudè kupi beuna agama bék u, bék ikot bantu kafé cit, bék ikot bantu kafé mak. Ilôn nyang sayang lôn kon nyan mi. Hana lé akhlak meubék u ka ureuëng tanyoe uroe nyoe mi. Meubék u hana akhlak lé. Ureuëng jameun geumeu'en judi geupeudong honda bak binéh jalan, lam uteuen geumeusom, bék deuh malée geuh. Uroe nyoe bak teumpat trang-trangan bak keudè kupi mak. Mulai poh 8 sampai poh sekian. Kali nyan jinoe kana bola Piala Donya, nyan pih ka jeuet keu ajang judi lom. Nyoe mak meutuwah cukup menyedihkan bansa Aceh uroe nyoe. Preh keu putra bala nyang akan tanyoe rasakan uroe nyoe. Mak meutuwah le that ka geupeuleumah bala. Pat sagoe jih ka banjir baroesa. Kali nyan mak jinoe jeuet-jeuet gampông aneuk manyak gatai, dum meulukuk-lukuk bubé raya gatai, bak dayah gatai, i luwa dayah pih gatai mak. Peunyakét nyan na mita ubat puléh-puléh han puléh. Nyoe mi peunyakét geubri lé Allah. Tapreh putra lom akan geulhom bala lé Allah, karena uroe nyoe ureuëng Aceh maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala luar biasa. Nyoe mi ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan. Maka jih jaga beugét hai adoe-adoe lôn. Nyang pulom kadang-kadang nyang weueh teuma mak ka maté, ayah ka meuninggai. Adak meudeh ka teumiké bék u. Ya Allah, deungon beureukat peungorbanan mak ayah lôn, lôn jituri lé ureuëng. Deungon beureukat peungorbanan mak ayah lôn, lôn turi ureuëng. Uroe nyoe lôn rasakan nikmat beureukat peungorbanan mak dan ayah lôn. Mak ayah lôn ka neuwoe bak Allah. Ya Allah, daripada lôn cok péng 70 ribée, lôn jak meu'en judi lôn bantu kafé, bah lôn cok péng mak meutuwah ayah, ya Allah, lôn bloe seumén saboh sak, lôn jak seudeukah u dayah, meunyak geupeugah bangunan teumpat aneuk nyoe ibeuet, teumpat aneuk nyoe iéh, meunyak nampak meurunoe iéleumé agama. Nyoe mi, nyak trok pahala keu mak ayah lôn, bék lé geuhambo, bék lé geuseupôt ayah lôn lé malaikat, bék lé geuadeueb ayah lôn lé Allah Taala deungon beureukat doa dan seudeukah lôn. Pakon hai teumiké bék ôk keu ma hai? Pakon hai teumiké bék ôk keu yah hai? Beusayang keu ma, beusayang keu yah nyang ka maté. Nyoe kon ma ngon yah hai, kadang-kadang geuklik geurok ie mata darah geulakée bantuan bak aneuëk. Tapi aneuëk item bantu kaphé deungoe. Nyoe mi aneuëk-aneuëk tanyoe uroe nyoe mi. Bék neupeusalah gob mi. Nyan droe-droe uroe nyoe mak-mak dum ayah-ayah, droe teusalah. Ilôn baroesa bak lheueh keujadian lôn. Aneuëk miet mak sabaroesa kawen nikah sidroe gurée bak kamoe deh. Gurée nyang seumeubeuet bak lôn dayah Madinatun Dayah Nurul Ikhwani Ujong Blang deh. Nikah kami. Jadi lheueh nikah hana geupuwoe rumoh gak bibu, geuba kamoe bak saté keudeh u Matang. Jadi, duek teuh. Blah noe lôn duek, blah noe keuluwarga ureuëng nyan. Na aneuëk miet saboh deungoe. Meunyoe tanyoe kheun mantong bancéh, ha, bancéh bak mai, mantong ubé noe aneuëk manyak. Gohlom trok 2 thon, nyoe na sithon-sithon seukian lah. Jiklik mi, ku teuga iklik. Gadoh susu diklik. Lôn jok saté hai tu. Lôn jok ie hai tu. Dudoe geujok teuh HP lé mai. Ngon geujok HP nyan Teungku meutuah seungab, rupa jih klik gara-gara geucok HP. Hai, ban teusét bak mai ka geujok HP lé ma ngon yah hai. Ék gak generasi nyan. Ulok-ulok utak bék ôk tan yah ngon mai. Aneuëk manyak ban teusét bak mai. Oi, aneuëk manyak ban teusét bak mai. Peue tajok HP? Nyan peusat HP keu aneuëk manyak, peusat HP keu aneuëk manyak. Ban tatarek, hai klik, nyang keu nyan, neupeunoh keu aneuëk neuh. Peugah that aneuëk hana geuakhlak, pane geuakhlak? Nyan neupeutamong atra kaphé lam utak ai. Aci peugah kon that. Aci peugah kon that. Bebe noe brok ulée aneuëk manyak ka neupeusat HP lam ulée. Nyan yah pih saboh pungo duek. Nyan meunyoe HP-HP gét geubloe ipeureuloh lé aneuëk. Beungéh geupoh aneuëk-aneuëk. Reuloh ulée aneuëk ngon HP hana teumike. Lôn ulang sigoe teuk. Reuloh HP. Geubloe HP iPhone 22 juta geubloe HP. Iphok lé aneuëk itiek beukah, beungéh geuh, geupoh aneuëk-aneuëk geuteunak mamai. Buka, aneuëk reuloh ngon gara-gara HP, pakon hana beungéh geuh? Meunyoe reuloh HP beungéh geuh. Meunyoe reuloh utak aneuëk hana beungéh geuh. Bahkan gobnyan tukang peureuloh lom. Nyoe mi neungieng lapangan. Aneuëk manyak bebe ôk, nyoe bebe ôk, reutak SD ka ba HP bak kodek, ba HP jok sapo-sapo ba bak sikula. Hana mupu pih. Neungieng kon seungab, nanti tapeugah mandum neuculok nyan lam ulée aneuëk. Lôn teuingat that haba Abu Tu. Peue neukheun lé Abu Tu, Allah yarham. Apa yang terbiasa hari ini, itulah ideologi mereka di masa yang akan datang. Toh nyang ka teupeubiasa uroe nyoe keu aneuëk, nyan ideologi aneuëk singoh. Bék neujak lumpoe aneuëk galak ijak beuet, bék neujak lumpoe aneuëk galak ijak tem mita iéleumé agama. Meunyoe ban teusét bak ma ka neujok HP deungoe. Hana patéh, neutak tanda sigoe haba lôn tuan malam nyoe. Karena geupeugah lé ureuëng tuha dan juga sering tadeungoe, "Awwalu qad tubi'a." Toh nyang phon nyan nyang mangat, toh nyang awai, nyan jeuet keu tabiat. Meunyoe uroe nyoe HP jeuet keu keubiasaan, maka aneuëk ideologi HP lam utak ai singoh. Nyan asai ka klik keu HP, asai ka klik keu HP. Bah bi klik keudeh gadoh susu, ui. Enteuk ka teungeut, ka balée, ka puléh. Nyoe kon, jok-jok HP sak keu adék. Peue adék? Ban teucéh. Nyan mai hana utak. Ikée hai ikée, ikée hai ikée. Hai dah pikée mai ngon yah, peue geuh nyang geupeuab keu aneuëk geuh. Ladôm teungku-teungku saban cit, nyang geupeuab keu aneuëk geuh. Bék meunan jinoe. Memang tanggap remeh nyan Teungku meutuah, tapi kepu masalah Teungku. Aneuëk uroe nyoe han tabi HP, han tem pajoh bu. Aneuëk han tabi HP, han tem nyoe, han tem jéh, han tem nyoe, han tem jéh. Barô pancéng HP barô item. Nyan neupeusak lam ulée di. Aci dari ubeut kon tadidik. Tadidik agama-agama, bék that tapeujéh. Walaupun lam ruweueng tabi siat teuk, tapi bék tanyan. Nyoe asai ka lakée jok aju, lakée jok aju. Teuh tacok iklik, bah meunan keudeh bék kacok, daripada iklik. Ban teusét bak ma ka geubi nyan atra kaphé. Nyan singoh neubloe sapo-sapo HP atra-atra ubeut nyan, bah, HP Android. Bah, nyak bagah tamong syeuruga ai. Tanyoe kon hanjeuet meunan watée singoh. Beu aneuk manyak nangko kai main game laloe inan ngon game uroe-uroe inan, uroe-uroe meujeuem-jeuem inan. Mata aneuk manyak mak uroe nyoe mak meutuah, ladôm beu mata ka hana paih lé, ka keunong saraf nyoe. Keunong cahaya nyan, cahaya ultraviolet, bah cukup bahaya cahaya bak HP nyan mi. Pulo lam seupôt bacut ingieng nyan. Aneuk manyak mak SD ka hanjeuet meungieng lé dum. Nyan jaga peugét nyan. Bék sampai roh lam program kafé nyan, yaksibuna lahum ghaira taatillah. Ureuëng syiek lôn tuan muliakan, cukup menyedihkan umat uroe nyoe. Aci yak ngieng mak jeuet-jeuet keudè kupi uroe nyoe. Mandum laloe ngon HP. Nyang tuha pih gadôh peutreun sigoe nyan dret peutreun. Nanti tulak lé geuneureng. Ka hieng lé nan huköm tuah lagée ureuëng pungo sidroe. Kon geuwoe geuh ratéb-ratéb keunan maté geuh. HP mi, dan aneuk tanyoe mak hana gadôh-gadôh HP. Lheueh ngieng mak meutuwah teungoh nyan, pakèk lam punyueng lom. Cah hana pinah nunggu. Sampai teungeut, suboh singoh mantong HP bak punyueng nunggu. Nyan ban kai meutuhan ngon HP, nyan ban kai meutuhan ngon HP. Program kafir dalam rangka menghancurkan akan Islam, yaksibuna lahum ghaira taatillah. Maka jih mak ureuëng syiek lôn, yak jok aneuk bak didikan agama, meuhan hana meuakhlak. Nyoe uroe nyoe dayah nyang pat, lheueh bak dayah nyoe jak beuet, na sikula lé inoe, dua-dua na mi. Maka jih keunan ureuëng syiek kheun tanyoe, peue geukheun? Bu beuleuleue, eungkot beucut-cut, donya beuna, akhirat tatuntut, donya beuna, akhirat tatuntut. Yak jok aneuk bak sikula, bék jipeungeut lé gob. Yak jok aneuk bak beuet, bék jipeungeut gob. Aneuk carông, yak jok sikula profesor doktor. Lhée boh S mak, jih carông, han jipeungeut lé gob. Ileumé agama hana, Allah hana jituri, keu Allah hana yo jih. Aneuk droeneuh sabe-sabe jeuet keu ureuëng peungeut gob. Dari ubeuet neujak jok bak beuet malem, han jipeungeut gob, sikula hana meubeuôk, sabe-sabe keunong peungeut bak gob. Aci apai. Sa, dua, lhée. Ha, ureuëng inong apai, ha? Apai. Sa. Ha, talôn peugah tanyoe apai, apai. Ha, ka ci ju. Yak jok sikula, bék ipeungeut lé, yak jok bak beuet, bék tapeungeut gob. Nyan jih. Yak nyok sikula, bék ipeungeut lé gob. Yak nyok mak meuet bék roh ipeungeut gob. Nyan ngap hai, ngap hai. Nyoe mi, nyoe peunteng. Maka jih lôn mak bak siuroe na ureuëng uroe nyoe tajak jok aneuk bak beuet peugah yak beuh. Kon mak. Nyan meunyoe na ureuëng ikheun ho aneuk keuh, ka yak jok bak beuet, ka yak beuh aneuk keuh. Nyan meunyoe ikheun yak beuh, nyan ulée ureuëng nyan abéh ulée PKI ulée geuh. Lôn kheun sigoe teuk meunyoe na ureuëng. Até tajak jok aneuk bak beuet peue ikheun, ka kayak beuh aneuk keu dayah, ha? Nyan meu-PKI ulée kheun nyan. Oh na, meubeuôk hana sigeuteu taho santeuk ngon ulée PKI. Meunyoe yak peugah tajak jok aneuk bak beuet tajak beuh. Deungoe lôn peugah saboh kisah. Bak siuroe mak meutuwah kamoe geuundang lé Abu Tu. Allah yarham mantong sehat neuh. Ka sakét-sakét tapi mantong mangat neupeugah haba. Geuundang Dewan Guru Babussalam Blang Bladeh. Roh lôn tuan lam kawan nyan. Geupeugah dua krek haba lé Tu. Nyang peutama phon neukheun, "Anak-anakku sekalian," cukup mak meutuwah bahasa nyan. Até tadeungoe mak meurasuk lam jiwa teuh. Sidroe gurée geukheun keu murit, "Anak-anakku sekalian." Iwoe pangkai meunyoe tanyoe kheun. "Anak-anakku sekalian, meudoa keu lôn, beuneubri lé Allah Taala keuikhlasan lam até lôn, beuridha lôn mandum-mandum keu gata. Beuridha lôn keu gata babandum." Nyan ban neuyue meudoa bak kamoe lé Tu. Beuikhlas até gobnyan, beuridha gobnyan keu kamoe babandum. Peue muphom mi? Keberkahan ilmu seorang murid sangat tergantung sejauh mana ridha seorang guru kepada murid. Keberkahan nyoe mak meutuwah hana pat bloe syedara lôn. Meunyoe iéleumé na pat bloe, makna jih jeuet tabloe kiban. Sidroe gurée tayue seumeubeuet geutanyoe, hana ngon geujak, tajok honda. Gurée nyang pat honda nak seumeubeuet lôn. Lheueh nyan teugeujak tajok amplop, hana, hana geuteumé lé mita keureuja, gak seumeubeuet tanyoe tajok seudeukah. Karena seuhaleue-haleue seudeukah, seudeukah seumeubeuet. Ka mi, ka. Jeuet tabloe, tapi beureukat ho adoe-adoe lôn, para thalabah tawalib. Hana pat tabloe beureukat neuh, hana pat tabloe keubeurkahan neuh. Keubeurkahan hanya ada ridha seorang guru. Meunyoe gurée hana ridha neuh, meunyoe gurée hana seunang keu geutanyoe neuh, malém meukutok Rabani jeuet. Mahli lam ulée na aphai. Khutubah mahli kon tahkek tadeukek jeuet, gleh putéh. Mi, ayah-ayah adoe-adoe lôn akan han meurumpok keubeurkahan. Tawoe u gampông singoh han itueng teuh lé ureuëng. Tawoe u gampông singoh hana galak ureuëng keu geutanyoe. Peunyeubab jih, pareksa-pareksa, rupanya tidak ada ridha guru. Meunyoe meunan, sangat tergantung keberkahan itu dalam hati seorang guru. Maknanya, meunyoe seunang até gurée, inan meurumpok keubeurkahan. Meunyoe malém rayeuk, beureukat pih rayeuk cukup paih. Alheuh nyan ladôm rayeuk malém ubit beureukat, ladôm rayeuk beureukat ubit malém, ladôm malém cukup malém, beureukat meusisen tan. Pakon? Gurée hana geuaté keu jih mak. Nyoe jaga beugét. Aneuëk-aneuëk lôn gata nyang beuet neuh takzim keu gurée neuh. Bék peuweueh até gurée neuh. Bék peukeucewa gurée neuh. Bék peusakét até gurée neuh. Meunyoe gata ingin beureukat neuh, beureukat iéleumé na dua. Nyang peurtama, roh taamai iéleumé nyang tateupeue. Nyang keudua, meunyoe na tapeugét peungajian dan taseumeubeuet, jak jok aneuëk bak geutanyoe dan na ureuëng jak beuet cok iéleumé bak geutanyoe, nyan tanda beureukat. Tameulakée doa bak Allah, keubeurkahan dayah nyang mulia nyoe beujiseutôt lagée keubeurkahan, walaupun geupimpin lé Abi, Abi na dayah teumpat laén, Abu nyang di sinoe meurupakan po teumpat, nyan meurupakan alumni daripada Blang Bladeh. Sebagaimana uroe nyoe beukeumbang dayah Blang Bladeh, beujilé beukeumbang nyan keupada dayah nyang uroe nyoe di bawah jaroe Abu. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Nyoe keubeurkahan. Hana pat bloe deungoe. Teukeudi na péng teusaboh triliun péng teuh. Na péng 2 miliar, tanak bloe beureukat, hana pat bloe deungoe. Maka jih lôn na lôn deungoe mak dan na lôn kalon. Keujadian, gurée lôn sidroe mak malém ureuëng. Lôn beuet bak gobnyan lôn. Tapi teupéh até gurée, woe gampông dayah ka na ureuëng, sampoe maté dayah mak meutuwah hana ureuëng jak lé. Pareksa-pareksa, peureunah geupeuweueh até gurée mak. Lheueh nyan keujadian na saboh teuk, sidroe pimpinan dayah geukheun bak murit, ka seumeubeuet glah limong, gurée glah limong. Aneuëk glah limong meusapat mandum balée padub boh glah lhée-lhée dua boh. Kana kadit dari glah sa, glah dua, glah lhée, glah peuet, glah limong kadit, yue peusapat teuk. Han geutem peusapat sidroe gurée. Hana payah lôn seumeubeuet, hana payah. Beujeuet han tatem peusapat. Adak dua taseumeubeuet beuh. Oh watée ka tinggai dua meuhai taseumeubeuet. Geuwoe teuk gampông mi, geupeudong dayah, hana urak jok beuet mak bak dayah gobnyan. Dayah cukôp gét, ureuëng cukôp malém, han item jak jok ureuëng keunan mi, han item jak ureuëng pakon. Rupanya tidak ada berkah ilmunya karena tidak ada ridha seorang guru. Meunan cit tanyoe uroe nyoe. Aneuëk-aneuëk lôn, adoe-adoe lôn, peuraturan nyang geupeugah dayah patéh neuh, peuraturan nyang geupeugah lé dayah ikot neuh. Meunyoe tanyoe teuk patuh peuraturan dayah, gurée seunang keu geutanyoe neuh, bagaih jeuet hafalan neuh, bagaih beureukat iéleumé neuh, beureukat doa dan ridha guru seulalu keupada geutanyoe. Tapi meunyoe tanyoe meulanggar peuraturan neuh, tapeusakét até gurée neuh, jangan mimpi keubeurkahan akan kita dapatkan. Nyoe sangat peunteng, mak. Meunan sidroe na ayah, mak, bék neuteunak-teunak teungku seumeubeuet aneuëk neuh. Bék neucaci-caci teungku seumeubeuet aneuëk neuh, kareuna gadôh beureukat iéleumé bak aneuëk dua peunyeubab. Nyang peurtama, aneuëk seundiri durhaka ngon gurée, teumeureuka ngon gurée kareuna beungéh gurée. Nyang keudua, gara-gara mak ngon ayah geujak teunak até, geujak teunak gurée, geubeunci keu gurée nyang seumeubeuet aneuëk, ngon gara-gara ayah nyan gadôh beureukat iéleumé bak aneuëk. Padahai aneuëk nyan hana beungéh keu teungku. Padahai aneuëk nyan cukôp takzim keu gurée, tapi ma ngon yah hai beungéh keu teungku gara-gara geupeugah peuraturan keu aneuëk. Nyan gara-gara beungéh yah ngon mak keu teungku, gara-gara nyan gadôh beureukat iéleumé bak aneuëk. Hati-hati mak. Maka jih gurée aneuëk, gurée geutanyoe mak, takzim, muliakan mereka. Hana nyang leubeh hayeue mak. Ulôn meuleumé ureuëng-ureuëng seumeubeuet aléh ba lam gampông. Kana ikheun lam saboh syair. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon. Hayeue lom dosen ureuëng meujasa. Lumboi sa hayeue teungku di gampông. Nyan keuh ureuëng phon nyang buka mata. Lumboi sa hayeue teungku di gampông. Nyan keuh ureuëng phon nyang buka mata. Lumboi sa hayeue teungku di gampông. Gobnyan kheueh ureuëng phon nyang peubeuet alèh ba. Kok mulia mak. Nyan gurèe-gurèe gampông nyang tukang peubeuet alèh ba aneuk droeneuh, geupeunoh Quran aneuk droeneuh, jiteu'oh baca kitab watèe jak bak dayah-dayah rayeuk singoh. Lheueh nyan geupeuturi itikeuet 50 ituri Allah, meuakhlak ngon mak, meuakhlak ngon yah, meuakhlak ngon seusama. Nyan mi peungorbanan gurèe-gurèe lam gampông. Meunyoe meunan, mulia that gurèe-gurèe lam gampông mak meutuwah. Beri penghargaan kepada mereka. Ureuëng-ureuëng jameun mak, watèe na panen boh mamplam, boh mamplam geujak jok keu gurèe. Panen padé, padé geujak jok keu gurèe. Na raseuki, raseuki pèng geujak jok keu gurèe. Nyan ban ureuëng jameun. Jinoe maté ma nyang ibi lé tu. Aléh pakon krik-krik that keu gurèe. Na pikeran mangat that seumeubeuet mi. Nyan aneuk manyak ya ubeuet-ubeuet nyan bodrek ubat sakét ulèe. Kok mangat taseumeubeuet teungku, taseumeubeuet rayeuk cukôp mangat. Tufah, Mahli, salah, hana gak muphom, tatawakuf, tatalaah lom. Meunyoe aneuk manyak binoe hasé mi, icén idéh, icén lagoe jéh, iti keunoe, iti keudéh, tapoh maté. Hana patéh ci peubeuet keudroe. Keu nyoe, dua goe mak beuh, nyang kheun phon. Beuh ka jeuet bukon laju. Alif tabarek a, alif barek i, alif barek u, ai u, assalamu, beujeuet leumbot tuhanku. Ka sigoe. Ka sigoe mak sigoe teuk beuh, buka bukon laju, teuh, keumanö takheun ilèe. Alif tabarek a, alif barek i, alif barek u, ai u, assalamu, beujeuet leumbot, sadaqallahul azim. Ka lheueh mak. Hai, barô dua goe, bunoe geupeugah dua goe. Hai, wa keu ilèe ilôn, mak tulék, bunoe dua goe, wa keu, hai, wa keu ilèe, tapoh maté deungoe. Keu mangat seumeubeuet mi oi. Mak neungieng ateueh mata kèe sigoe ma. Nyan beugöt-göt akhlak ma bacut. Nyoe aneuk miet neujak jok keunoe geupeugah peuraturan bèk neupeubengèh droeneuh keu gurèe. Meunyoe hanjeuet meucukai aneuk neupasoe lam keuleumbu. Neupeubeuet ayeh, ayeh lam keuleumbu deh. Nyoe aneuk peureulèe beujeuet Quran, aneuk peureulèe beujeuet ayat seumayang, aneuk peureulèe beujeuet nyoe beujeuet jéh. Meuteupèh angén hanjeuet. Nyan meunyoe na ma nyang beungèh-beungèh keu teungku geupeugah peuraturan, meunyak beurhasil aneuk, ma meubi Abu Lahab. Beuh. Ilôn uroe jih mak lôn kalon ureueng awai beurhasil pakon han geubela aneuk. Kon beurati tabela teungku kon. Ilôn uroe jih até geupoh lé gurèe, han lôn jeuet peugah bak ayah. Ka lheueh sigoe lôn peugah, geutamah poh lôn. Sabab gurèe han geupoh aneuk tanyoe, han geupeudenda aneuk tanyoe meunyoe hana salah. Kan na salah mi. Kan na salah. Meuhan-han mi. Nyoe jinoe BBO ka peugah lapor. Ka klik bak woe. Pakon ka klik? Geupeudong lôn. Teuma awak laén hana geupeudong lôn, geupeudong karab patah kaki lôn tadi. Ilôn jak lak beuet kan jak peudong-peudong lôn keunan. Teungku paléh imai. Ikei kujak jak beuet sikah keunan kan kujak peudong-peudong kah. Aneuk kusaboh hana geuteupeue droe keu teungku nyan. Ka teungku paléh. Tiep peuriksa ilèe. Nyoe pat bagah-bagah ma ku eu. Eu ma eu, meunyoe memang meunan droeneuh reuncana aneuk beubeurhasil tapi hanjeuet geuthok, bèk neujak jok saho. Neupeugah keunurong saboh lagèe keunurong manok. Neukunci na neupeubeuet. Meuri seungab tan teujalok kuna ma-ma meunan inoe. Bèk ma lagèe ma manok keumarom, adoh muleuk terus teupot. Mak ayah yang Tuhan muliakan. Jadi, kembali tanyoe kepada dasar. Mak ureueng syiek lôn, jak jok aneuk bak didikan agama. Ka, nyan geukheun lé tuphon, keubeurkahan han tareumpok mak, keucuali ridha guru. Nyang keudua, neukheun lé tu, nyoe gata-gata nyang ka taseumeubeuet nyoe, woe, peuduek mak, peuduek ayah. Lakèe teurimong geunaséh bak mak dan ayah. Ayah, mak, teurimong geunaséh mak, teurimong geunaséh ayah. Nyang ka droeneuh beureubuat baik keu lôn, ka neujak peuduek lôn bak teumpat turi Allah, ka neujak jok lôn u dayah, ngon neujak jok lôn u dayah lôn, lôn turi Allah, lôn yö keu Allah, lôn tu'oh ibadah. Teurimong geunaséh ayah. Seukira jih hana neujak peuduek lôn bak dayah ayah, hana neujak peuduek lôn bak teumpat turi Allah, neupeuturi donya keu lôn ayah, lôn akan meujadi ureueng nyang cinta keu donya, beunci keupada agama, lôn jeuet keu ureueng-ureueng nyang geumurka lé Allah. Allah, alhamdulillah ayah, nyan mi aneuk-aneuk nyang ka tajak jok bak beuet neuh, ho gata neuh, lakèe teurimong geunaséh keu ayah neuh. Ayah, teurimong geunaséh ayah, ka neujak peuduek lôn bak teumpat turi Allah. Teurimong geunaséh mi, bahagia that aneuëk-aneuëk nyang tajak peuduek bak teumpat turi Allah. Hingga yo keu Allah beurhasil aneuëk nyoe mak, hana cinta keu donya. Nyoe mi, nyoe ayah, mak-mak lôn beurbahagia. Jadi, bék jak peugah jak jok aneuëk bak beuet, nyan hana masa depan. Kon umi, nyan keuh nyan masa depan. Masa depan hakiki mak bukan harta. Masa depan hakiki bukan pangkat jabatan kekuasaan. Masa depan uruek mak. Nyan masa depan geutanyoe. Maknanya, nyang ikeue keuh nyan, nyang laén harta tinggai, pangkat jabatan tinggai, nyang ikeue geutanyoe, nyang keu uruek. Uruek masa depan. Meunyoe meunan, siapkan perbekalan masa depan geutanyoe. Ureuëng syik lôn nyang lôn tuan muliakan, jak jok aneuëk bak didikan agama. Bak siuroe, ilôn mi na dayah Jomblang. Lagée nyoe sit dayah. Jadi, na sidroe murit lôn kawen kakak. Watée kawen kakak geuundang kamoe mi lé ayah gobnyan. Mandum kamoe dewan guru geuundang. Jadi watée kamoe geuundang dewan guru babandum mi, kamoe jak. Kamoe jak dewan guru babandum. Jadi malam duek ateueh bangkong nyoe hana kamoe jak uroe mak, karena malam uroe na kegiatan. Jadi hai mi meutuwah ureuëng syik lôn tuan muliakan. Bak watée trok kamoe keunan geuidang makanan kamoe, kamoe pajoh bu, neupeugah haba mi neukli. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah Teungku. Lôn ka beurhasil Teungku. Neujok aneuëk tujoh droe lé Allah, man tujoh droe aneuëk lôn bak dayah. Man tujoh droe aneuëk lôn ka ituri Allah, man tujoh droe aneuëk lôn ka itu'oh ibadah. Aneuëk titipan Allah Teungku, aneuëk amanah Allah geujok bak kamoe siat. Nyan lôn yo that Teungku, walaupun lôn ka lôn seumayang uroe nyoe, walaupun lôn ka leubeh péng ka lôn jak haji, walaupun ka lôn umrah, yo that lôn. Takot-takot singoh geutanyong lé Allah, aneuëk nyang lôn titép bak gata tujoh droe, na tapeuturi lôn, na tapeurunoe ibadah keu lôn, nyan geutanyong han sanggob lôn jaweueb singoh Teungku. Walaupun ibadah lôn teuga, ya lôn takot han jeuet lôn jaweueb geupasoe lôn lam nuraka lé Allah. Maka jih uroe nyoe lôn theun droe lôn, lôn jak mita péng u glé bacut-bacut lôn jok keu aneuëk u dayah, deumi meunyak glah lôn ngon Allah Taala, meunyak beurhasil aneuëk nyan, meunyak yo keu Allah. Nyan mi sidroe ayah nyang na seumiké keu aneuëk donya dan akhirat beubahagia. Geutanyoe uroe nyoe hana lagée nyan ayah dum. Le that ayah uroe nyoe seumiké keu aneuëk beubahagia donya sagai. Asai ka le péng ka jeuet, asai ka na ipuwoe keu mak ka jeuet, asai ka ék peugét rumoh mak ka jeuet, peue hareuem-hareuem ho mi keudeh. Paki aneuëk nyan até maté singoh, ho mi ka keumah-keumah singoh. Bék meunan tanyoe sidroe ayah. Seumiké kiban cara i donya aneuëk nyoe beubahagia, óh watée woe bak Allah beubahagia. Mi ayah akan han bahagia woe bak Allah meunyoe aneuëk hana didikan agama. Pakon hana didikan agama? Hana ituri Allah. Hana ituri Allah, hana yo keu Allah, ban ka hana yo keu Allah, maksiat meurajalela. Kunci keubeurhasilan udeb, beuyo keu Allah. Akan han yo keu Allah meunyoe hana iéleumé teuntang turi Allah. Maka jimak, beurbahagia that droeneueh nyang ka neujak jok aneuëk u dayah. Masa depan bukan harta, masa depan bukan pangkat jabatan, masa depan akhirat mi, nyan masa depan. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Uroe nyoe tapula padé, tapanen padé. Uroe nyoe tapula jagong, tapanen jagong. Uroe nyoe tapula kacang, tapanen kacang. Ureuëng hantom pula kacang, ureuëng hantom pula padé, ureuëng hantom pula jagong. Hana puak lumpoe hantom geupanen. Meunan kheueh geutanyoe lam donya nyoe mi. Meunyoe hana tapula sapeue keu akhirat, akan han meurumpok keubahagiaan. Mulai lam uruek seungsara, lam padang mahsyar seungsara, meuniti di atas titi siratal mustaqim, meusireuk tapak lam nuraka tami. Oleh karena demikian, teumike hai mak hai, bahagia donya dan akhirat. Alhamdulillah, nyoe pat bak teumpat nyoe ka geupadukan dua boh, donya sikula na, akhirat agama na. Meunyoe meunan mi, demi keubahagiaan donya akhirat, jak jok aneuëk bak dayah. Nyoe mak. Ladôm tanyoe salah kira beurhasil uroe nyoe. Sidroe ureuëng syik geukira beurhasil aneuëk meupangkat dum. Bak duek-duek geupeugah, "Teungku, lôn ka beurhasil Teungku. Umu ka 70, lôn ka pansiun. Tinggai preh-preh bak aneuëk bacut sapo-sapo sagai. Aneuëk mandum ka beurhasil. Nyang saboh ka jeuet keu keupala dinas, nyang saboh ka jeuet keu keupala peunjara, nyang saboh ka jeuet keu keupala SMA, nyang saboh keupala SMP, nyang teurakhir teungoh Iqroah rumoh sakét Banda Aceh." Aléh Putra Iqroah, pokok jih Iqroah geupeugah. Tatanyong bak ayah, "Ayah, aneuëk droeneuh ka jeuet keu keupala dinas mantong pajoh hareuem, Ayah. Ayah, aneuëk droeneuh ka jeuet keu keupala SMA mantong pajoh hareuem, Ayah. Ayah, aneuëk droeneuh jeuet keu keupala peunjara mantong pajoh hareuem, Ayah. Ayah, aneuëk droeneuh, Ayah, mantong pajoh hareuem, Ayah." Meunyoe aneuëk droeneuh, hai Ayah, mantong pajoh hareuem, gagal, Gagal, gagal didik aneuk. Aneuk watée tapeuhabéh péng, meureutoh juta tajak sikula aneuk habéh péng, ternyata aneuk mak meutuah kon ureuëng nyang taat keu Allah, kon ureuëng nyang jicintai lé Allah, tapi menjadi musuh-musuh Allah. Ureuëng-ureuëng nyang pajoh hareuem, ureuëng-ureuëng nyang peubuet maksiet, musoh Allah, musoh Rasulullah. Meureutoh juta taböh péng, tapeubloe lampôh, tapeubloe tanoh, jak jok sikula aneuk u luwa nanggroe mak. S1 di Aceh, S2 u Medan, S3 Australia, u Amerika keudeh. Trok woe inan mak, lhée boh S, ileumé agama hana, jeuet keu keupala, praktek lhée boh S. S1 seukut, S2 sawit, S3 sampoh. Sawit, seukut, sampoh, habéh atra goe ungut. Nyan nak banggakan aneuk berhasil jak jok sikula. Mi, ayah. Nyan tanoh blang nyang ka neupeubloe, lampôh ka neupeubloe, meureutoh juta péng nyan kon untuk lôb syeuruga, untuk neubloe nuraka droeneuh ngon aneuk mak. Siribée rupiah tapajoh hareuem mata gob min aina, pat kacok ho kaba Teungku geutanyong lé Allah. Uroe nyoe jeuet Teungku meutuah meurasa beuruntung. Tapeungeut gob 100 juta, tapeungeut gob 200 juta, tatipée gob, tamutang bak gob hana tabayeue. Uroe nyoe tanyoe meurasa beuruntung kareuna tanyoe tamiliki péng nyan, tapeurugoe gob. Uroe nyoe tanyoe beuruntung, innalillah, singoh watée geupeudong timbangan amal, geucéng keubajikan keujahatan di depan Qadhi Rabbul Jalil Allah Subhanahu wa Taala, barô tarok ie mata darah Teungku. Payah bayeue ata gob mandum Teungku. Ngon peue tabayeue singoh, ubé na keubajikan. Cuntoh lôn, na lôn beureubuat jahat ngon abu disinoe. Nyan ubé na pahala haji, pahala umrah, pahala seudeukah, pahala pidato, pahala seumeubeuet, pahala santon yatim, ubé na pahala nyang tumpôk ubé raya jok keupada ureuëng nyang lôn zalimi, nyang hana lôn pulang péng gob 100 juta lôn peungeut. Han sép lom, cok desya gobnyan jok keu lôn, lôn lôb lam nuraka, keubajikan lôn jok keu gob nyak lôb-lôb lam syeuruga. Kon cukôp rugoe Teungku? Uroe nyoe jeuet Teungku meutuah. Neusé-sé bék payah bayeue, neusé-sé bék payah bayeue. Lheueh nyan neupeungeut aju gob, neupeungeut aju gob, gob rugoe, droeneuh meuuntông. Singoh di akhirat, preh rugoe nyang paleng rayeuk. Rugoe donya Teungku meutuah hana seubeurapa. Malée donya hana seubeurapa. Tapi rugoe singoh lam apui nuraka hana teungoh-teungoh ninan Teungku. Oleh karena demikian, maka jih jak jok aneuk bak beuet, bak didikan agama. Meunyak na karakter Islam, dikala aneuk ka na karakter Islam, aneuk ka yök keu Allah, aneuk ka tu'oh ibadah, lam kawan kafé aneuk seulamat. Tapi, meunyoe aneuk nyoe hana karakter Islam, hana ituri Allah, hana tiyök keu Allah, maka lam kawan Islam bisa jeuet keu kafé. Lôn peugah saboh bukti. Thon 2011, itamong saboh agama keunoe u Aceh, Millata Abraham. Kiban agama nyan mi, itikeuet saboh lôn peugah nyang paleng brat. Dinyakini lé awaknyan, Nabi Isa na ayah. Soe ayah Nabi Isa peugah? Allah. Makanya, Millata Abraham mutlak murtad, mutlak kafir. Watée nyan mak meutuah matang geulumpang dua, 300 droe tamong lam Millata Abraham. Yeh, karena hana karakter Islam, hana ituri Allah. Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka neupeugah lé Allah Taala, Allah qul huwallahu ahad, Allah esa, Allah hana bahan. Meunyoe hana bahan, hana teumpat, hana tuboh, juga hana zameun, hana jihat. Mi meutuah nyang berbahagia. Maka jih ureuëng syik lôn, meunyoe hana taturi Allah mak meutuah, roh tapeugah Allah nyan na aneuk, soe aneuk? Nabi Isa ipatéh lé akai, akai pungo. Kemudian mak meutuah berkembang Banda Aceh, 700 droe mak meutuah tamong lam Millata Abraham, menurut pengakuan Profesor Doktor Muslim Ibrahim, Allah yarham, nyang ka neuwoe bak Allah. Beureumpok ngon lôn tuan di Limpok, di likot Universitas Kedokteran Syiah Kuala, inan lôn pidato. Mak meutuah cukup menyedihkan, 700 droe mahasiswa mahasiswi tamong lam Millata Abraham. Mak meutuah yang berbahagia. Oleh karena demikian, bak ketika terbongkar kedok mereka Millata Abraham sesat, mereka gantikan nama baru Gafatar, Gerakan Fajar Nusantara. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah putra umi, lam nanggroe droe teuh, lam kawan ureuëng Islam, jeuet keu kafé. Meunyoe hana ideologi, ideologi agama, ideologi syariat Islam lam dada mak. Maka jih ureuëng syik lôn, nyoe peunteng. Peunteng mak. Bék neupike mak meutuah hana mulia tanyoe na iéleumé. Cukôp mulia mi. Cukôp mulia mak. Bék la'an tanyoe nyang kana iéleumé mulia. Silop nyang tasôk lé tanyoe ikot mulia. Hana patéh lôn peugah cuntoh saboh. Abu Tu silop lili geusôk. Jadi begitu geutreun Abu Tu peue inoe geudong, langsong silop nyan icok lé ureuëng mak, lé ureuëng jaga tu, khadem tu, jak peuduek saboh teumpat. Kok gét peuduek silop. Padahai lili geusôk mak. Geutreun geusut, pakon ipeumulia? Pakon ipeumulia silop nyan? Hai silop geusôk lé Tu. Geuteuntu geutamong rumoh, icok silop, ipinah ho laén enggak-enggak, ipeuduek inan bak kuto. Pakon mulia silop nyan? Karena mulia ureuëng sok. Silop-silop ikot mulia hai. Itanyoe pih tajak ngon teungku cukôp mulia, ho tajak na ureuëng teungku dua, na ureuëng tajak u Langsa, u Langsa na ureuëng preh teuh. Tajak u Meulaboh, u Meulaboh na ureuëng preh, tajak u Banda nyan tamé ureuëng sidroe mim tuah sajan tapeuleumah nyan, tahe keudroe peugah bak ngon. Ikeh nyang kupike gobnyan ho geujak na ngon ipeumulia sabe. Pakon? Tanyoe ka na iéleumé teungku meutuah teutap ipeumulia lé gob. Karena ureuëng na iéleumé cinta keu Allah. Ureuëng nyang lam até ka cinta keu Allah, lam até ureuëng laén geuboh cinta keupada ureuëng nyang cinta keu Allah. Nyan muphom mi. Pakon meuninggai Abu Tu ureuëng hana meuné trok mandum, karena tu brat teuingat keu Allah, tu brat yö keu Allah, karena ureuëng malém, maka geuseuntuh até ureuëng laén galak daroh jak. Beudôh inoe jak keudeh, beudôh ideh jak, meusaho mandum. Puluhan ribu, bahkan ratusan ribu manusia meusapat. Nyoe tanyoe maté gampông, meuuroe phon karab hana ureuëng. Pakon? Karena tanyoe hana brat até cinta keu Allah, maka jih ureuëng syiek lôn jak jok didikan agama neuh. Nyoe dayah kana, dayah benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Meunyoe peureulée aneuëk droen seulamat daripada akidah nyang sesat, seulamat daripada bék jeuet keu kafé singoh, mak meutuah hana laén. Dayah benteng pertahanan Islam murni. Pakon? Karena bak dayah geupeurunoe lhée boh iéleumé paling meudasar. Nyang pertama ilmu. Peue ilmu? Ilmu tauhid untuk turi Allah. Yang kedua ilmu fikih tata cara ibadah. Yang keulhée ilmu tasawuf untuk peugleh hati. Lhée boh ilmu nyang paling meudasar, nyang ngon iéleumé nyan tanyoe yö keu Allah, hana geupeurunoe pat laén. Inoe dayah mak ureuëng syiek lôn berbahagia. Maka jih, tanyoe nyoe bék tabiarkan droe lam bangai. Ayah bék bangai, aneuëk bék bangai, ma bék bangai. Bék neupike droe hana ceula mak. Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Aneuëk droen carông iéleumé donya, ilmu pertanian, ilmu perikanan, ilmu peternakan, ilmu teknologi, ilmu ekonomi, ilmu politik, ilmu kedokteran. Bandum dikuasai, meujuta ureuëng kagum keu aneuëk droeneuh, tapi bodoh deungon ilmu agama, Allah hana ituri, keu Allah hana yö, tata cara ibadah hana itu'oh. Mak, aneuëk droeneuh sampai maté geubenci lé Allah. Meunyoe meunan, hati-hati deungon kebencian Allah. Kenapa? Bodoh deungon ilmu agama. Droeneuh mak hana iéleumé agama, hana tem mita iéleumé agama. Ayah hana tem mita iéleumé agama, sampai maté geubenci lé Allah. Kenapa? Bodoh dalam ilmu agama, sifat yang paling keji. Ali karamallahu wajhah neupeugah, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Jikalau tidak terdapat lima sifat tercela pada manusia, sungguh manusia itu menjadi orang-orang yang saleh, terpelihara daripada salah dan dosa. Salah saboh adalah sifat keji, al-qanaatu bil jahli, senang dengan kebodohan. Ayah bangai hana iéleumé agama, biasa-biasa mantong, hana merasa bersalah pih. Peurumoh bangai hana merasa bersalah, aneuëk na limong nam tujoh hana agama, hana bak beuet, hana merasa bersalah. Nyan ureuëng-ureuëng syiek yang merasa senang, hana merasa bersalah, sifat yang paling keji dalam agama, membiarkan diri, istri dan anak bodoh dalam ilmu agama. Ideh bak lôn mak na sidroe ureuëng tuha uroe nyan. Watée geubeuet bak lôn geuklik mak. Geuklik mi watée tapeugah, "Ya Allah, lôn hana jalan peubuet, Teungku, nyang barokah hana lôn teupeue," hana geujak beuet. Geuklik mak. Padub droe ureuëng tuha na klik malam nyoe. Geubeudôh seumayang tahajud poh 3 malam geuklik. Geukheun bak Allah, "Ya Rabbi, teukeudi malam nyoe lôn neucok pulang, ya Allah. Bék ilée neutanyong, ya Allah, peurumoh lôn teuntang agama. Bék ilée neutanyong teuntang aneuëk lôn lhée peuet neujok keu lôn, ya Allah. Lôn seundiri neutanyong han sanggob lôn jaweueb, ya Allah." Padub droe na ureuëng tuha nyang geuklik teungoh malam, meurasa peunyesalan deungon bangai iéleumé agama mi. Kareuna mak, dosa nyang paleng rayeuk lam Islam, kon hana seumayang mak, kon hana puasa mak, kon hana ék haji mak, kon hana boh jakeuet. Nyang paleng rayeuk dosa lam Islam, tarku ta'allum minal kabirah. Meninggalkan menuntut ilmu, dosa yang sangat besar. Maka jih mak, bahagia that tanyoe mak, meunyoe tanyoe lam kheun Ali mak. Kiban neukheun Ali, "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Barang siapa jipabéh umu bak jimita iéleumé agama Allah, iéleumé nyang maken yö keu Allah, lhée boh iéleumé that nyoe mak. Bak dayah mi, Droeneuh mak nyang neubeuet langkah mi, neubeuet langkah neujak bak majeulis ilmu, na geupeugah inoe bak balée ataupun bak masjid, bak meunasah. Ayah-ayah jak simalam ataupun dua malam siminggu, mak meunan cit siuroe ataupun dua uroe siminggu. Aneuëk-aneuëk muda meunan cit, lé aneuëk-aneuëk droeneuh mak nyang jak keunoe u dayah. Nyan mi beuneuteupeu mak, langkah nyang tabeuet lé tanyoe bak teumpat mita iéleumé nyan mi kana fil haqiqati thaliban lil jannati wa liridhallahi ta'ala. Nyan langkah nyang tanyoe beuet mi, langkah menuju syurga dan ridha Allah. Kok bahagia mak. Meunyoe tanyoe masa-masa tuha, pat mantong majeulis taklim taikot, pat mantong jak beuet taikot, aneuëk taarahkan bak beuet mi, mi cukup bahagia tanyoe mak. Pakon? Tanyoe langkah tanyoe, langkah lakoe, langkah peurumoh, langkah aneuëk, teungoh langkah menuju syurga dan ridha Allah. Cukup bahagia mi, sebagaimana meusapat jinoe takhém-khém, meunan keuh geupeusapat lé Allah teungoh lam syurga. Kenapa? Karena mandum-mandum langkah teungoh beuet menuju syurga Allah. Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi. Barang siapa hendak melakukan kemaksiatan, bodoh, bangai lam agama, han tem meurunoe, nyan maksiat nyang paleng rayeuk. Kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Nyan mi droeneuh duek rumoh mak, iéleumé hana, seumbahyang-seumbahyang tapi iéleumé seumbahyang hana neuteuoh mi. Teuh rukun qalbi hana meuoh, rukun qauli hana meuoh, rukun fi'li hana meuoh, bateue seumbahyang hana meuoh, sunat ab'ad hana meuri, sunat hai'ah hana meuri mak. Meukruh lam seumbahyang hana meuoh. Neuseumbahyang, neuseumbahyang, tapi iéleumé seumbahyang hana mak. Bangai droeneuh, neuduek i rumoh hana neujak saho, neupike kon paih that tanyoe hana dosa, padahai duek ateueh keubodohan nyan. Kana fil haqiqati thaliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Nyan hakikat droe mak. Teungoh tatuntut nuraka dan azab Allah. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Tapike tanyoe kon gét droe taduek i rumoh, meunurot tanyoe gét, bak Allah brok that mak. Pakon? Bodoh deungon ilmu agama. Meunyoe meunan ayah-ayah adoe-adoe lôn banmandum malam nyoe, tameulakée doa bak Allah mi. Tanyoe nyoe banmandum, mandum neubuka pintoe até lé Allah, beuneubri hidayah, beutatem jak mita iéleumé. Leubeh-leubeh dukungan keupada aneuëk geutanyoe mak disinoe. Karena lôn teuingat that mi, "Man a'ana talibal ilmi a'tahu Allahu kitabahu biyaminih." Singoh mak até maté teuh tacok surat amai lhée macam mak. Na cok ngon jaroe uneuen mak, na cok ngon jaroe wie, na cok rot rueng. Ureuëng cok ngon jaroe uneuen ahli syurga, salah saboh a'ana talibal ilmi, bantu ureuëng tuntut iéleumé mak. Kiban tabantu, meunyoe peureulée peugét balée tabantu peugét balée. Peureulée peue lam tanyoe nyang na péng bantu mak teumpat fasilitas nyan. Mudah-mudahan mak tanyoe nyoe meurumpok cok surat amai ngon jaroe uneuen. Óh lheueh nyan mi, itanyoe mandum maté mak. Ayah, mandum tanyoe maté ayah. Ureuëng syiek lôn mandum maté. Man kiban keuadaan manyét lam kubu mak. Nyoe neudeungoe beuôt teuk mi, kana hana panyang that tapeugah sabab gohlom bagi hadiah. Ka mak, beuôt teuk mi beuh ka. Geupeugah lé Nabi lam saboh hadis mi, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwis." Keuadaan manyét lam kubu hai mak hai peureuséh lagée manyét, lagée keuadaan ureuëng karam lam laôt. Ureuëng karam lam laôt mi, tajok méuh hana geutueng mak. Teungoh meucapo-capo keuneuk lham tajok hai, nyang pak méuh 40 ton hana geupui. Ei, moto mewah keu gata di darat hana teupui. Ei, rumoh lhée tingkat keu gata hana peureulée mi. Peue teuma nyang peureulée ureuëng karam? Peulampong mak sikrek. Meunyak na pat geumumat, bék lham lam ié, nyan mak peureulée mak. Meunan cit tanyoe maté mak, nyang tapeureulée amal saleh, nyan keuh nyan peulampong. Nyang keudua, doa daripada aneuëk nyang saleh. Akan han lahé aneuëk saleh meunyoe kon bak dayah, bak pesantren mak meutuah nyang berbahagia. Kok bahagia mi. Watée tanyoe sakét mak hai tinggai geutanyoe lé aneuëk saleh nyan. Jipapah mak ngon ayah. Irhah ék mak, irhah ék yah. Iseumanoe mak, iseumanoe yah. Hantom beungéh keu ayah. Bahkan ditawarkan bak adoe aduen jih, "Abang, bah lôn rhah kak ék, bah lôn rhah ék mak, bah lôn seumanoe mak." Sabe duek bak mak inan dijaga mak, han seunang até di mak meutuah keubah mak di. Nyan ban aneuëk-aneuëk nyang memang bersifat salehah, walaupun saleh, walaupun kadang-kadang kon jak beuet bak dayah tapi jak beuet bak majelis ilmu. Aneuëk saleh mak, dijaga mak han teutok-tok mi, karena sakét that ureuëng chik mak. Meunyoe sikira jih tanyoe uroe nyoe geulakée bayeue lé ureuëng chik, bék la'an hai mak hai. Bék la'an hai mak hai. Geubi susu. Talakée bayeue lé mak mantong. Ho gata neuk, darah nyang ka teubiet watée lôn peulahé gata neuk. Bayeue neuk, hai tabayeue mak. Hai tabayeue ureuëng chik lôn. Bék ilée teungku geurhah ék teuh. Bék ilée geubi susu teuh. Meu-ék nyan mantong darah nyang teubiet, darah wiladah watée meulahé. Neuk, saboh titek darah nyan gata bayeue uroe nyoe neuk. Hana ngon tabayeue mak. Hana ngon tabayeue ureueng syik lôn. Meuhai that yum mak, meuhai that yum ureueng syik. Maka jeuet lôn mohon keupada droeneuh mak-mak ayah lôn, adoe-adoe lôn. Sayangi ureueng syik, peuseunang até ureueng syik. Sering lôn deungoe haba Abu Tu. Tamong syeuruga dua boh pintoe neupeugah. Nyang peurtama pintoe rot ayah, nyang keudua pintoe rot mak. Kiban makna? Peuseunang até mak, peuseunang até ayah. Ladôm na umi. Ék yah irah lé gob mak. Ladôm na umi. Ijak ék mak, ijak ék rah, ijak ék ayah irah lé gob mi. Itanyoe beutateupeue syedara lôn. Dikala mak ayah ka geutong ék lam pimpeue, ka geutong ék lam pimpeue, nyan watée tajak mak meutuwah, walaupun ayah mak ka meuadée na lam tika, meutuléh teungku bak talak mak tiket syeuruga. Teuma tanyoe hana deuh teukalon kadang-kadang umi, mata teuhana paih lé, pintoe até ka teutôp. Ayah-ayah, mak-mak nyang ka tuha peuseunang ureueng syik lôn. Ureueng tuha mak meutuwah hana geupeureulée laén, harta hana peureulée, tapi ureueng tuha cukôp sayang keu aneuk. Harta mak meutuwah meudeh ka geuyue peubloe keudeh ureueng tuha nyan. Rab meuninggai geukheun, "Hai, peubloe harta lôn keudeh meuseudeukah." Han teungku, sayang keu aneuk, sayang keu aneuk. Lheueh meuninggai ureueng syik, itanyoe peusapat harta weuek harta cok, watée ureueng syik sakét meuta-peureumeun tan. Ridha tatacok harta yah, ridha tacok harta mak, mak ngon ayah hana taniet na. Nyoe lôn mohon keupada droe-droe banmandum, peuyum mak, peuyum ayah. Lôn pribadi mak, ayah lôn. Lôn na kakak, na adék inong, tapi ék mak lôn lakée rhah keudroe lôn. Hawa that lôn teungku, ridha Allah lewat ridha orang tua. Tamong syeuruga teungku meutuwah kon ngon ibadah tanyoe teuga that hana teungku nyan. Kadang-kadang ibadah tanyoe ibadah ria nyang meugeutong han lé Allah. Tapi ngon tapeuseunang até ureueng syik, ngon tapeusaneut ureueng syik, ngon até ureueng syik seunang, alhamdulillah aneuk lôn ka tapeusaneut lôn ka hék gata, iteubiet mata geuridha geuh. Uroe nyoe tanyoe tamudah raseuki, uroe nyoe tanyoe ka kaya teuh, bék neupike hana rhoh mak nyan. Lam seupôt geuklik mak, "Ya Allah, neubi mudah raseuki aneuk lôn, ya Allah. Neubi beumeutuwah aneuk lôn, ya Allah." Nyan doa mak lam seupôt nyang hantom peureunah geupeugah bak aneuk. Tapi doa nyan bak Allah neupeugah hai, "Beumeutuwah aneuk lôn, mudah raseuki, ya Allah." Oleh karena demikian, droe-droeneuh nyang mantong na aneuk mak, nyang mantong na ayah, berbaktilah. Meunan cit tanyoe aneuk-aneuk nyang na agama mak, aneuk nyang na akhlak, nyang na didikan agama, seunang keu ayah, item peusaneut ayah. Bak tanyoe ladôm meunoe mi. Yôh mantong yah meuta-peureumeun hai yah. Meunan cit gurée, teuh na gurée meuto tangon gurée. Oh watée ka meuninggai ayah, ka meuninggai mak baru, adak mantong mak, adak mantong yah, keupeue lom teungku. Watée ka hana lé tanyoe sabe-sabe meurasa keuhilangan. Meunan cit ulama, meunan cit dayah, teungku na sajan teuk, hana tem cok iéleumé, watée ka meuninggai baru, ya Allah, adak mantong na gobnyan na pat tateumanyong, adak mantong, keupeue lom watée ka hana lé teungku. Uroe nyoe nyang mantong na ayah, nyang mantong na mak berbakti. Hana lé mak, hana lé ayah ka geuwoe bak Allah, iringkan doa keupadanya. Nyoe kheueh peureulée mak. Nyang peurtama amal saleh droe teuh meunyak na ngon teuh, nyang keudua aneuk nyang saleh. Lheueh nyan mak meutuwah aneuk nyang saleh teukeudi tanyoe ka meuninggai. Lheueh teumanoe peukafan, hai mak meutuwah, seumayang meudoa, ie mata jiru. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Doa aneuk hana geutulak mak, mustajabah ngon gara-gara geutueng doa aneuk. Jamaah likot mandum geutueng doa mak. Jeuet keu kafarah dosa. Kok bahagia mak. Tanyoe na amai droe teubacut, tamah ngon doa aneuk nyang saleh mak. Cukup mulia mak. Cukup mulia mi. Lheueh teukeudi tanyoe ka geulheueh tanom ka meuninggai. Hana tuwoe-tuwoe keu mak mi. Tiep-tiep saát ibaca Yasin, ibaca Kulhu, ineuk pahala beutrok keu mak keu ayah. Sang-sang mak lagée barô ban meuninggai. Padahai ka meuthon-thon tapi deuh sabe bak mata. Teuingat, "Ya Allah, lôn uroe nyoe lôn turi ureuëng kareuna mak ayah lôn, ya Allah. Lôn uroe nyoe ituri lôn lé ureuëng beureukat peungorbanan mak dan ayah lôn, ya ayah, ya Allah." Jadi sabe-sabe teuingat keu mak. Até na raseuki mak meutuwah hana item meuseudeukah keu mak lom hana mangat até di. Nyan malam-malam Jumat kalau item baca Yasin hana mangat até mak. Kareuna pakon mak? Malam Jumat malam mustajabah doa mak. Khamsatu awqatin la turaddu fihinna du'a. Limong boh watée hana geutulak doa lé Allah. Teumasok malam Jumat, malam nisfu Sya'ban, malam 10 Muharram, Asyura, juga dua malam, malam uroe raya. Nyan malam mustajabah doa mi. Malam Jumat ka na ikheun lam saboh syair mi. Malam Jumat ulama peugah, jiwoe aruwah u rumoh tangga, Jak saweue aneuk nyang na geukeubah, lakée seudeukah, meusikrak doa. Nyoe mi, ipreh mak. Nyan mak, teuntang pintoe dong arwah mak preh seudeukah bak aneuk. Meunyoe na aneuk tajak jok u dayah mak malée aneuk nyan mak. Tiep-tiep malam Jumat mak ie mata jirô ibaca Yasin mi. Teuingat keu mak, teuingat keu ayah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Ya Allah, neupeutrok pahala Yasin lôn baca nyoe keu mak keu ayah lôn, ya Allah. Meunyoe mak lôn ayah lôn gét, neutamah beumeutamah gét, ya Allah. Meunyoe mak lôn lam azeueb, ya Allah. Mak lôn lam dosa, ya Allah. Hingga keunong azeueb, ya Allah. Neupinah azeueb beureukat Yasin lôn baca nyoe. Subhanallah. Kubu mak seupôt jeuet keu peungeuh, azeueb mak nyang brat jeuet keu peuphui ngon beureukat aneuk nyang soleh. Uroe nyoe mak hana neupeureulée memang kadang-kadang aneuk nyan, sabab nyang neupeureulée lé droeneuh beuna péng ipuwoe keu droeneuh, beu-ék peugét rumoh droeneuh dan sebagainya. Uroe nyoe nyan peureulée keu hareuta dan sebagainya. Singoh watée neumaté mak, hana neupeureulée lé nyan, hanya doa dan doa daripada anak yang soleh. Uroe nyoe jeuet hana meurasa peunteng aneuk soleh nyan mi. Tapi singoh, óh watée taéh lam kubu mak, aneuk soleh sangat tanyoe dambakan. Nyang tukang peucahya kubu teuh, nyang tukang pinah azeueb, dikala geuazeueb beureukat doa aneuk nyang soleh. Nyoe mi, ku bahagia mak. Ibaca Yasin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Sampai habéh mi, ie mata jirô. Malaikat geukheun lé Allah, malaikat lôn piôh, aneuk kirém doa. Mi, nyoe mak. Uroe nyoe jeuet mak hana neupeureulée mak. Tapi mak, até tawoe bak Allah, lheueh nyang intat lam kubu, ya Allah, ureuëng mak sidroe teuk mak. Tapeureulée doa aneuk mak. Doa kawöm paleng-paleng éh uroe tujoh mak jak meudoa. Lheueh nyan hana lé mak. Tapi aneuk mak setiap saat jiklik jirô ie mata. Ya Allah. Watée na péng jimeuseudeukah mak meutuwah keu aneuk yatim. Ini pahala, ya Allah, neupeutrok pahala nyoe keu mak keu ayah lôn. Nyoe aneuk mak. Dia berbuat baik kepada Allah, pahalanya dia kirimkan buat orang tuanya. Nyoe meuriri aneuk mak, han mandum aneuk mi. Lheueh nyan aneuk nyan na keubah tanoh blang lé ayah. Luwah tanoh blang mi. Jipula padé, meurumpok padé na meugunca. Lheueh boh jakeuet mak icok dua boh umpang. Jak jok u dayah. Abi, abu, nyoe pat dua boh umpang seudeukah beutrok pahala keu mak lôn. Ijih iteumé pajoh ngon aneuk peurumoh, mak geuteumé rasa ngon ayah lam kubu. Nyoe aneuk mak, nyoe aneuk mak. Meuhan hana mi. Sidroe teuh taéh idéh tapreh-preh hana jok-jok mak. Nyang na le apui tatamah lom keu mak. Meu'en judi aneuk. Nyoe aneuk nyang tamah apui keu mak. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Oleh karena demikian, ureuëng syiek lôn sama-sama lé geutanyoe jinoe. Kiban cara beuna aneuk saboh aneuk nyang soleh, aneuk nyang leubeh lam agama. Han akan lahé aneuk nyang soleh meunyoe kon bak teumpat nyang leubeh lam agama itu dayah. Oleh karena demikian, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hana payah jak jiôh lé aneuk-aneuk geutanyoe nyang sinoe mi, karena dua boh di sinoe, dayah juga sikula. Yakinlah mi, aneuk tanyoe akan berakhlakul karimah. Ituri Allah dengan berkat tajak jok aneuk bak didikan agama. Bék yo neuh hana masa depan mi. Bék yo neuh hana masa depan. Ka, bék yo. Kemudian mi, óh lheueh aneuk nyan hai mak meutuwah, ibaca Yasin, alheuh nyan jileueng jaroe, imeudoa keu mak ngon keu yah. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اختم لنا يا مولانا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم فقهنا.